ṭhawng bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in Nangin ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzaan ah a rak kan zohtu mipi nan dihlak lunglawm tein kan in don hna. Caan ṭha, caan sunglawi Pathian nih a kan pek i Vaurawng team tuzaan kan rak ṭhu ṭhan kho. Tuzaan hi kan dothlennak kong he pehtlai in kanmah Vaurawng team nih hin tuzaan cu kanmah lungduh le kan hmuhning thil sining tete biatak tein chim tuah usih tiah kan ti. Tuzaan hi ahohmanh kan sawm hna lo. I mi tampi nih kan bia ngaih a huam lo zong nan um kho, asinain rak ngai ve hnik u law tuzaan cu zeidah kan chim ve timi kha mipi nih rak kan theih piak ve ti kha kan duh ko. Vaurawng phei share rak kan tuah piak hram u. Kan miphun dothlennak hi a biapi taktak. Cucaah cun zeitik caan paoh ah hin kan miphun dothlennak kan ṭhawnnak hnga ding caah vaurawng ah zan fate ka hnon aunak hi a si. Ram le miphun caah nunnak a pe cangmi hna upatnak kan pek hna. Hliamtuarmi, thonginn chung a tlami, fahnak a tuarmi vialte an fahnak kan hrawmpi hna. Harsatnak ral ruangah inn le lo a nei ti lomi, ngakchia siangkai a ngei ti lomi, zan ihnak puanlum le ihphah zong a nei ti lomi hna kan mipi harsatnak tampi lakah a ummi hna zong hika hmunhma hin zeitik caan paoh ah thinlung dihlak in kan tuarpinak hna kan rak langhter i Ramthumnak a ummi mipi dihlak nih zeitik caan poah thazaang kan chuah khawh nakhnga ding caah thazaang pek khawh kan i zuam. Cucaah cun tuzaan ah a rak kan zohtu mipi hna, Vaurawng phei share tuah ding in kan in nawlmi hna kha kan holh ṭhan duh ko. Share rak kan tuah piak u. Tuzaan hi hlasa zong kan nei lai lo. I kanmah vial pathum hi kan si lai i a bikin Pu Van Kung Ling, Salai VK Ling le keimah nih tuzan hi bia kan lungduh bia biatak tein kan dothlennak kong he pehtlai in kan chim ve lai. Cucaah cun mipi rak kan ngaitu lungsau tein rak kan ngai uh ti kha sawm ka van in duhmi hna a si. Asiahcun voikhat chim ah sau tuk chim kha a ṭhat a ngaih a har lai caah khan Pu Van ka van sawm hmasa lai i amah nih a voikhatnak ah a chim duhmi bia kan ruah hmasa seh law US zong ah saupi a va caam i hechet tiah Chinland Club concert program in US ram pumpi zong a cul ti khawh a si. Tu hi a rak tlung i vaurawng ah tu hi sarem tein tu zan hi a hun ṭhut khawh si. Cu hlan cu an internet line tete zong kha a han rawk i ah capo batak kan van chim pah ta lai i Pu Van Kung Ling tu zan na kan telpi khawh caah kan i lawm. Na khual tlawnnak in a saupi tha thin hi ka mun hma non thu kho lo i tu zan ah nangmah sin bia tampi kan theih lai. Kan i ngaih ngai ngai. Hi na taksa ngandamnak te zeidah a lawh tu lio na khualtlawn a sau tuk le nan nu hna nih an si maw a ngai maw a ngaih te an ngai maw ti kha hoi hlan ah van in van kan chim ta law cu khawh cun na seher bia na van pe lai mu. Sisalo pumawi kai lawm e. Se tuzan cu vai ah lung um lo tein kanmah nih caan hmang ko usih law a ngaitu belte ka zaang nan fak pah. Sihmanhsehlaw nihin kan dothlennak ah a biapi tukmi i kan hmuh vemi si caah kumpi kum hnih le a cheu reng lo luhlinh bakin lubunh bakin kan to hnawh vemi si i tuzan cu kan lungduh te kan hmuh ning kan vision zong kha phuan kan i tim lai i siseh na ka halmi hmasa ah Dimdim nu nih tutan cu a ka ngai ve. A ka ngai ngai ve. Thla thum kheng te ka va rau. Cun ka ngandamnak ah Pathian nih khuaruahhar in rian a ṭuan i mah tluk miṭhawng lo a simi US ram ka um chungah ka tem caan cu a um ko nain tlu ngaingai in ka um lo. Ka hmaw carau in bia zong ka chim. Ka hmaw carau in a herhmi kha ka sia a herhmi cu ka tuah dih ko tiin ka ruah i Pathian cung zongah kai lawm. Cun American ram chungah ka phaknak ah a ka zohkhenhtu a ka dawtu vialte nan dihlak cungah kai lawm ti kha hika hmun in ka van langhter. A ruang cu ka schedule a dih hlan ah ka visa kong ah nam chan in ka tlun caah bye bye mangṭha tiah ahohmanh kan ti manh hna lomi cungah hin ka liamsia a herh ngaingai. Pathian tu nih lam kan hruai seh hmailei ah ton ṭhannak tu um te seh ti khi ka thinlung tein kai ruahmi si. Dam tein Melbourne kan inn te kan khua te ka phan. Australia Khrihfabu le Laimi hawidawt zong nih an rak ka ngai ve tiin kai ruah. Keimah hrimhrim zong nih ka van ngai tuk ve hna i tluang tein kan i tong kho. Kha na ka halmi cu mu cu vial cu sarua ka ti ri in Pu Mawi. Si. Ka lawm kan halmi na van ka leh i. Ah, asiahcun bia van peh ko law a phat phat uannak part one part two in na kal ve lai. Phat uannak siseh law na si herhmi te Okay. kan ruah. Siseh part one nak ah kan dothlennak hi kan tei lai maw timi in hi a tlangpi ah siseh law kan dothlennak hi kan tei lai tiah kei nih cun ka hmuh. Kan tei lai ti ka hmuh ruangah vaurawng ah hi tluk in ka ṭhutnak hi cu a si lo. Kan tei lai ti ruah ah a si hrimhrim lo. Hi tluk i a kan tuahtotu Kawl ralhrang hna cu kan tei zong tei lo zongah kan doh hrimhrim hna awk a si ti ruang tu ah a ṭhumi ka si ti kha hong ka theihpiak hmasa u law. 1988 a yi khin lio khan ka thinlung dihlak in ka rak pek ve hi kan dothlennak kong ah. Kawl cozah nih a ningcang lo i an kan uknak kong ah hin ka no tein ka lung a rak fak ve. 88 a yi khin lio ah hin ka rak kal cucu voi hra ka chim cang. Mah lio tein nihin ni tiang kan miphun dothlennak kong hi ka ruat, ka cuan peng, ka si khawh chungin kai telnak chung paoh in kai tel ve. Cu chungah ka hmuhmi Pathian program a si ko rua tiah ka ruah komi cu dothlennak kum 30 hrawnghrang kan si lio, kum 28 hrawng kan si lio in Malaysia ah UNHCR ah CNF kan pu le hmang in 2001 February thla nikhat ah Malaysia UNHCR pi cu Chin Refugee timi kutka pi kha CNF kan pu le hmang in an kan onpiak onpiak kan si. 2001 February thla ani te chin chiau mu 2001 February thla nikhat in UNP cu on a rak si i cu chung ah ahohmanh nih refugee sok kan rak duh lo. Nu le pa tampi Malaysia mah lio hrawng i a ummi nih cun nan fiang lai. Cu sok duh lo lio ah kei kha puaisa ka rak si i ka inn kha center rak hman rak si. Cun he tiah khan mi kha sok ko u ti kha lemsoi a rak si i cu lemsoi tu ah cun ka rak i tel. Cu lio ah ka rak chimmi cu Laimi cu zumtu kan si i Khrih neh zultu kan si. Cu Khrih neh zul kan sinak te cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan hmai ah a kan kalpiak chungmi a neh te kha a zulmi kan si. Kan Pathian cu vawlei ah revelation bak ah a ra i cu a rat tikah vanmi hna nih hla an remh. A dawtmi vawlei ah remnak um ko seh, daihnak um ko seh tiah hla an remh nain Jesuh Khrih vawlei a rat ka te ah khan amah le a chuahnak hrawng velchum hrawnghrang ah khan ṭah ai hramnak in a khat. Kum hnih tang ngakchia vialte thah dih in si, an nu le kha ngamh khawh lo tiang in an rak ṭap. Thisen a luang, mitthli ruahsur in a rak sur. Kan Pathian hmanh vawlei ah thlennak i a rat tikah cutluk cun ngaihchiat ṭah ai hramnak in a rak khat. Cucaah cun dothlennak timi hi a man a fak tuk, a har tuk hi te aw timi kha a fiannak a si. Tlawmpal ah amah lila kha ralzaam in Egypt ram ah a rak zaam. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei i dothlen i a rat lio ah khan nauta bik caw inn chungin a chuak. Cucaah cun ka rak chimmi cu kan kaltakmi kan miphun hi Kawl hna tangah nehsawh thlanglamh zomhtaih i kan umnak caan hi a sau tuk cang. Cucu kan Pathian kan biakmi Pathian a lung a tling ti lo i hi hna chanhchuahtu ding ah hin min lakah min nauta bik refugee timi min min hang kha min fihnung a simi miphun dang nih an huat ngaimi ti ko ning law cutluk i nautami min refugee timi min tein kotkabi te Bawipa nih a kan on piak. Hi kotkabi chung te ah hin i ten usilaw lut usilaw ram thumnak a phanmi nih kan kaltakmi kan ram kan nu le kan pa hi tluk i zomhtaih a tongmi kan miphun chanhchuahtu dingah Bawipa nih kanmah hi a kan thlah lai i Bawipa nih a za a ti tikah hi kan ram kan Eh, Victoria le phan rua tu hi. Victoria le phan rua. USA tlung ka na lo tung lo. Oh, nai hrawng hi a line tha lo cu. Cu ruangah khan thi tha zong a tlun hnu chikhat tete a hun lang i a line piat lengmang mi kha si kanmah mui hmanh a thut ah hin kanmah mui lawng ha kanmah mui hmu loin amah mui lawng ha hmu tawn kha a line tha hrim lo. Eh, man tha than te ko la. A tha than e. Eh, than hnga lo cu zei. Se avan abia kha alak lo lai ca kha van hngak ko se phat wan na kha lim ta se. A line tha ko lai than in. Tuzaan ah a rak kan zohtu mipi kanmah vial rual lawng kan si caah hin kanmah vial rual hi cu capo hna kan i capo pah lai. E, A ruah zia nan rak kan thiam lai. Kha vai mu ka ka line ka van rem ta la pu moi nangma van te chung ta ma vial khen ban ri ka line chat hoi nangma ni van ka line chat ka van rem ta ri la mu. Okay okay. Na langh ko hi te hi tha ko hi te. Salau atu kha hong mui hoi. Siseh uh, van hngak deuh rih ko si ulaw na bia kha na lak lawh lai ti kha kan phang pah le na bia kha van in tan ding kha cu ka hei uar lem lo na. Siahcun tuzan hi Pu Cung te zong rak lut e si tulio kan boruak kan dirhmun in a tlangpi in emergency medical team caah tlang kan au zerh kha si i tuzan in hin kan emergency medical team caah thilri tete an rak hlutmi zong kha mipi sinah thawngthanhnak kha thar in kan tuah lai i kha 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 hmaizerh emergency medical team cai tlang kan tar lo zong ah khan hmaizerh chung hmaizerh ningani tu ah khin awngmali phohnak kha cu kan tuah te lai i cu chung vialte kha cu mah kha kha ticket kha awngmali kan tuahmi kha ticket pakhat ah 30 si lai i khate khan kha chung paohpaoh i emergency medical team ca i a thomi paohpaoh kha mah kha, kha ticket kha pek a si lai i thi pakhat kan nei cun kor thilep pakhat kan nei cun pakhat kha zeidah si rih kuthrolh si maw? Kuthrolh si. Oh, kuthrolh kan nei pathum kan nei tinak si. I kha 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 um, ram le miphun caah thilri sunglawi ah an i chuah i atu bantukin dothlennak caah holh thiam hna sehlaw uh, mi van ṭha uh, a van ṭha khunmi thi le hlawn kan si tiah an i ti hnga. Uh, Zeicahtiah cun a sunglawi tukmi, a biapi tukmi hmunhma ah hman an si tikah mi tak cung zongah um sehlaw mi tak cung ciocio ah a va um tik zongah a theimi zah cun a dawh zong aa dawh khun. Zeicah ti si ahcun a dirhmun a sining kha hmunhma ṭha tuk a co caah khan ṭhi ciocio zong aa lo lai lo. Tuanbia an nei lai, ṭhilep zong tuanbia nei lai, kutkhih zong tuanbia a nei lai. Kei holh thiam hna sehlaw kei cu dothlennak caah hmanmi ka si ti kha an i chim uar ngai dingmi kha a si. Hi cucaah cun thilri kan neih ciocio zong ah hin thilri man sunglawi a sunglawi khunmi hi a um. A man aa khah ciocio zongah a sining aa khah ciocio zongah an dirhmun le kan cohlan ning minung kan thinlung nih kan cohlan ning in khan man khiahpiak an si caah khan atu bantuk i ram le miphun dawtnak thinlung in an ngeihmi thilri siang taktak in ui lo tein an hon hlut tikah hin cu thilri cu a dang nakin a hlu khun kan thinlung ah kan mit ah zoh ah aa dawh khun thinlung mut ah i a ṭha khun a man sunglawi khunmi thil ah an i chuah tikah aho paoh nih kan khurkhuaruahnak ah chia hna usih law tuzan thawk in emergency medical team caah phaisa a rak thomi paohpaoh kha ticket pakhat kha zakhat 30 ka ti ka palh 50 kha si lai i zakhat nan thawh si le ticket pahnih si ko lai i 50 a si si ahcun ticket pakhat te khan si ko lai i khati khan hmaizerh ningani tiang khi kha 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 ṭhi hlawn kha dothlennak caah sunglawi te kal khawh nak hnga ding caah mipi nan sinah kan hon in phurh hna timi kha tlun in rak onh cio timi kha ka van in sawm hna. A van ṭhami nih an co te lai i a cotu hna innchungkhur khar le pumpak sinah sunglawi taktak in a va ṭhu dir ve te lai, a va um ve te lai i cuticun a sunglawi tukmi dothlennak ah aa tel khomi ṭhi, ṭhilep, kut kuthrolh an si ti kha van chim ta ka duh. Asiahcun Pu Van hi a bia aa laklawh aa line le a ṭha ṭung lo le Pu Cung te nangmah seh van chawng law tuzan ah na siaherhmi te caan zeimawzat van chim law tuzan cu kanmah le hmuh ning le ruah ning tutan kan dothlennak ah kan ruah ning cio kha kan thinlung ummi cio kha fiang hlang tein chim cio ding si lai. Cun kanmah chung zong ah hin mipi nih bia nan ngaih tikah pom ning, hmuh ning, ruah ning aa khat lomi zong kan um kho. Zeicah kan ti cun minung pum dang lawng te kan si tikah a ṭha tiah kan hmuh ning zong kha aa dang kho men. Cucaah cun zei bantuk a si hmanh ah pumpak i kan thinlung i a rami kanmah nih kan cohlanmi bia cio kha kan chim lai caah khan vaurawng ṭim ti phun i huappi kha si loin pumpak bia lawng te si lai ti kha cu zong cu van thanh chih ta ka hon duh. Pu Cung te nangmah seh na sermi te van kan chim ta. Hello, kha Pu Mawi kai lawm. Seherhmi na van ti le seherhmi ti ahcun a phunphun zong cu van um la le atu lio kan tlangtar he zong khan ai keih lo kho men le pakhat te atu na van chimmi zawn te ah khan van nolh chap ta ka duhmi cu nai ah khan Chinleng Club zong ah khan keimah zong kha tlawmpal bia ka va chim ve le cui ka chimmi cu atu na van chimmi he khan na van i pehtlaih caah khan mipi a kan zoh tawntu zong nih hin atu bantuk i kanmah cio zong kan ruahnak pumpak i kan chim ciomi kha a caan ahcun mi cheukhat nih kan theithiam tawn lo i keimah nih ka ruahnak te ka chim komi kha vaurawng nih an chim hei ti bantuk khin kan kalpi lengmang tawn tikah kha zawn tete kha mipi nih nan kan theihthiam piak tawn ding vaurawng min i chimmi a si tawn lo pumpak tete kan chimmi si tikah khakha a bu rianṭuannak pakhat khat kha hnursuanter tawn lo ding a si timi te kha mipi zong nih kan theihthiam thiam piak tawn u law ti te kha van in nawl hna zong cu ka duh fawn. I amah belte cu tutan kong ah hin kan chim lengmang cu sile mipi zong nih kan theih ngai cang ko. Asinain kan miphun hi tutan ah hin kan quality a hong lang thliahmah ve. I kan dothlennak a sau thliahmah minung hi mi zeithla ka si timi hi kan van i fiang thliahmah ve. I zeicah ti si ahcun kannih miphun hi hiti van ti tikah mah le khap cio i chot khawh ning cio ah cu hlan kan dirhmun zoh zong ah hin zumtu kan sinak zong ah Khrihfa kan sinak zong ah crusade camping te hna kan tuah zong ah khin a ngaite kan ti si ahcun emotion level lawng khin kar kan hlang lengmang. Crusade camping kan tuah le zarhkhat zarhhnih thlakhat thlahnih a kan daih le kan naupa hna nih cun capo pah in a kan timi cu nan pianthar ning hi Tuluk ser ma nan si la zei ser nan si la kan ti le cucu hei chim duhmi cu zei tiang thlan nguh hna la ti khi si i cu phun minung cu mu kan va si ko hnga ti khi ka ruat tawn i kan piantharnak kong zongah kan zumhnak kong zongah khan emotion level in caan tlawmpal te chung hrawnghrang crusade le camping chung hrawnghrang tiang thlakhat thlahnih maw a sau deuh mi nih kum khat tiang hrawng maw cu phun minung lawng cu kan si peng tikah nihin ni tiangah kum zaleng kai Khrihfa kan si cang nain kan Khrihfa sinak zong hi zaran ko ko hi cu khoika hmun hmanh ah hin kan Khrihfa sinak zong hi a lang kho tuk lo. Cu phun cu kan si. Cun dothlennak kong zongah atu hi zoh usih law kum hnih leng kai kan hong si cang i fak nawn i kan van i doh ka hrawnghrang ah khan cun kan phur ngaingai kan mipi hi. Asinain nihin ni tiang dirhmun kan van zoh tikah zaran ko hi cu a thi hong dai ṭhanmi kan emotion a dai ṭhanmi bantuk phun khin kan hong um hna. I hi zawn te ah hin a ngaite ti si ahcun patling ka si ve, nutling ka si ve a timi le cun zumtu ṭha ka si ai ti ve mi, miphun ka daw ai ti ve mi cu atu tiang zong ah hin khoika hmunhma hmanh ah an tuah khawhmi phaisa thawh te si zongah thlacamnak te si zong an daithlang hlei lo. Atu in kan pale cheukhat le atu ah mino cheukhat zong sina si lo vaurawng i phaisa thawk tawntu lengmang pawl zong an thi dai neih seh lo an tho peng. Asinain zaran ko hi cu a buak tlak i kan tuak ahcun khi 50% hei ti u si law zaran zat ceunak tam hi cu atu ah hin thi dai bantuk phun khin kan um hna. Atu zong a khua khua cio in CNF nih 25 million kong a khua khua cio in tho te kulon til atu zong a khua khua in kan zoh tikah a thomi kan tlawm ngai. Cucun khua kan i tukmi zong hi tu zat ceu hmanh phak dawh cio an si hna lo. Cu dirhmun kan dirhmun van zoh tikah hin kan miphun hi emotion level lawng hi a nungmi khi maw kan si ko hnga, kan khuaruahnak a tawi tuk bia, a hong bit deuh bia khi a si ko, a si sual hnga maw ti khi keimah pumpak i ka ruahmi khi si le. Tuzan ah siaherhnak siaherh bia te na hei ti ko caah khan ka van chim duhmi cu patling a si ve cangmi, nutling a si ve cangmi, khua ka ruat ve ko a timi nih cun a taktak kan ti si ahcun kei cu ka chim ṭheo lengmang si le ka thinlung ah zeitik hmanh ah a rua kho lo. Zeitik hmanh ah hin a thar pengmi cu kan pasal ṭha hna taktak ti si ahcun nu le pa nih zeitluk in dah an dawt cio hna. Hi tluk i nu le pa nih an fapa neih chun cio a si ko mi nih an nunnak an pek i an nun a liam thluahmah ko lio ah kan thi hi cu pa lungfim nu lungfim a si ko mi nih hin kan thi daihter awk a ṭha lo ti kha kei cu ka ruah pengmi si. Cun nihin ni ka dirhmun zong si peng fawn. Cun a ngai ti ti si ahcun Chin miphun ka si ve, Lai miphun ka si ve ai ti ko mi nih hi tluk i kan miphun pasal ṭha le nusal ṭha nih an nunnak a liam cuahmah lio i khi zei kan ti la daithlang i kan ummi hi cu kei cu an thisen zong hi a hmai khah ding si lo ka ti. Kan miphun in dah kan chuah lawlaw ṭung lo ahcun miphun in Chin miphun in dah kai let timi bia kan chim ngam ṭung lo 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 ṭung lo ahcun hi hna thisen hi zei kan ti la zoh sawh ding si lo. An thisen nih hin kei leiba a kan cawh ti kha kei cu ka ruahnak hrimhrim si caah khan kan mipi zong nih fak deuh in khua kan ruat hna usih law nihin ni ah zaran khi zei kan ti la thi tha fak tak i khua a ruat lem lomi caburbar sawsawh i ummi minung cu atu an thidai mi tampi kan um i a phunphun khin phelhsawhnak kan chim sawsawh bia si. Phelhsawhnak kan chimmi le ziaphelnak bia kan chimmi cu a ngai ti cun mah santlaih lo rumro si ko. Kannih kan rian cu aho nih an thi daih zongah kan pasal ṭha nusal ṭha tampi nih nun pek dingin standby an um ko, ready an um peng ko. Khan hna pawl caah khan thawh a herhnak poah kan thawh peng ding, kan ṭan peng ding kha si. I ziaphel i anmah nih cuti an tuah lo ruangah anmah nih cuti an ti ruangah ka lung a dong ti bantuk kha a ngai te ti si ahcun hi ziaphel nun a neimi kan si ko, a chawng tama kan si ko hna. Cucaah cun nihin ni ah kan mipi zong nih biatak tein ruat hna usih law pasal ṭha a simi, nusal ṭha a simi le Khrihfa ṭha, zumtu ṭha bak ka si ve ai timi nih cun khoika hmanh ah an tlolh hlei lo khawh le bur hi. Cucaah cun atu bantuk i vaurawng zong nih kan aumi kan chim a tam cang. Aizawl ah kan mizaw zeitluk in dah an tam cang. Cun Delhi ah zeitluk in dah kut le ke tluh but in inn khat in kan um. Hi tluk i an nunnak le an kut le an ke le an sining vialte an pek cuahmah lio ah hi hna pawl ca te tal ah hin cun a ngai te ti cun mizaw tal ka zoh ve seh timi lungput kan neih lo si an cun a ngai te ti si ahcun kei cu keimah le keimah zong kai timi si ko caah khan mipi zong a kan zohtu zong kei ka ruah ning ka chim si ahcun midang ca i kan ṭhathnem ve ṭung lo atu bantuk i nunnak an pek hlei i an kut le an ke te hna an pek lio caan i mizaw hmanh kan zoh khawh ṭung hna lo zoh duhnak lungthin hna kan neih lem ṭung lo midang ca i kan ṭhathnem ve lem ṭung lo ahcun kan chuahchan hi a um hme maw chuahchan nei lo kan si ko lo hme maw ti kha tuzan zongah aho paoh nih ruat hna usih law chuahchan nei lo kan si ko rua ti kha kei cu ka ruah ning si le santlai kan si pek ah tlai lo kan si pek ah kanmah le kan khuap tawk tein atu bantuk i kan ram le kan miphun nih fak tuk i a tuar lio caan te ah hin cun a si khawh chung in a ngai te ti si ahcun miphun dang lawng kan chim lengmang hna le Ukraine kong kan chim lengmang zei ruang ah dah vawleipi nih hi tluk in an zuan hnawh hna kan chim lengmang mi khi si le annih cu an neihchiahmi an mawṭawka le an thilri vialte tiang pei an pasal ṭha caah an ralkap hna nih hmang hna seh an ti an neihchiah an phaisa lawng hmanh si loin an inn le an lo tiang kha tiang khan an pek hna i kannih dirhmun van zoh tikah hin ngai te ti si ahcun kan mawṭaw le kan neihchiah dang khi cu va um rih seh law kan phaisa neihmi hmanh ah hin a ngai te ti si ahcun kan neihmi i a cheuhra cheukhat hmanh kan pek rih ṭung lo kan miphun nih. Cucaah cun luatnak kan duh ve kan ti ṭung si ahcun ramleng mipi zong nih in fak deuh in ruat hna usih law cheuhra cheukhat tuk tal kan hmuhmi chung i kan pek lo chung paoh hi cu kei cu Pathian zong nih hin luatnak hmu ding tlak ah hin a kan bawm taktak hnga maw? Thla kan cammi hi a ngai te ti ahcun kan thlacammi le kan duhnak le kan lungput le kan tuahsermi hi ai keih ngai hnga maw ti hi kei cu keimah le keimah zong bia kai hal tawnmi si caah khan tuzan bantuk i mipi a kan zohtu zong nih fak deuh in tuzan ah nan ih hnu nan ih zong ah khan khua van ruat cio hnik u law chuahchan nei ve mi kan si khawh ve cio nak ding ah cun atu bantuk i kan ram le kan miphun nih pasal ṭha nusal ṭha nih hi tluk i an nunnak an pek i an kutke vialte an pek lio ah mizaw zoh tal hi cu kan ṭhathnem ve lo si ahcun chuahchan nei lo bantuk midang ca i a ṭhahnem lomi bantuk kan si ko hna hnga ti te kha cute cu hawi hlan ah kan chim ta ko ning law a herh sisi le ka van peh ṭhan te la bu mawi tampi kai lawm. Ka van philh ve ṭheo le puvan ka lo le ka lung lo lengmang ve le. Siacun Pu Van kan van in sawm ṭhan lai na internet line ṭha ṭheo lai. Van peh law na bia kha. Tu hi mi kan van tling thluahmah. E nangmah caan hun si Lo siseh. A van cat ṭhan sual lai tiah ka ti ka mobile data tu in ka van share ṭhan i siselaw cu bantuk ka van peh ko lai. Cu bantuk i Kawl nih thlanglam mi miphun a simi kha kanmah te khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah tiah Bawipa nih ram ṭha ah a kan chiah i nihin ni ah hin ram thumnak a ummi kan dihlak in kan liang cungah khi kan kaltakmi kan ram himnak ding ca le zalong te khuakhan lairelnak a naih khawhnak hnga ding caah Bawipa nih kan liang cungah ṭuanvo a kan khinh ti hi el awk ṭhalo in kei ka hmuh ning si. Mah lio 2001 lio ah khan Bawipa sinin vision ka hmu timi hi ka rak a ruah awk bak hi ka rak thei lo nain ahi keimah nih kha khuaruah khawhnak ka rak neihmi kha Pathian sinin dah ti lo khoika hmanh in fimnak ka laknak ding hngalhnak ka laknak ding a um lo caah Bawipa nih a rak ka hngalhter ko ti hi nihin ni kum 20 a tlin hnu ah hin a fiang. I 2014 lio ah khan CNF le Tingsing cozah kahdaihnak an rak tuah lio 2012 ah khan an rak tuah i 2014 ah ka rak timi cu kahdaihnak timi cu caan karlak i dinh chung kah ngol chung khi a si caah hihi a dong te lai. Hi a dongh tikah cun Kawl ralkap pawl nih hin Kawl cozah nih hin Laimi hi a kah bakin kan um hmun ah an kan kah te lai. Kah daihnak a dih hnu pin lei ah timi te khi ka rak ruahmi ca te zong tlawmpal ka rak ṭialmi a um. Cu lio ah Chinland Club caah kum khat ah minung pakhat ah dollar 150 tein Chinland Club nih rak kholh lio kha a si. Cu 150 te hmanh cu a pe kho lomi, a pe duh lomi kan tor. Cu lio ah cun cu bia cu ka rak chim i hi kahdaihnak phen ah cun kan duh zong duh lo zongah ram thumnak a ummi nih hin kan ṭhi kan hlawn zong kan phoih dih caan a phan lai. Kan chaw kan va kan pek dih caan a phan te lai. Kan mipum kan tlik caan a phan te lai timi hi ka rak hmuhmi, ka rak ṭialmi si. Le 2001 February thla nikhat in kum 20 a rauh bak ah ram thumnak ah kum 20 chung American ah Europe ah Australia ah kan Pathian nih ka mi ka fa hna ka thlahmi hna Joseph bang ṭuanvo ka pekmi hna kum 20 an ke tein an dir cang. Anmah tein an cawl kho cang, anmah tein an i do kho cang ti a hngalh caah kum 20 a tlin ni 2021 February thla ni khat bak ah Min Aung Hlaing thinlung chungah zeitindah a um i uknak hranhram lo i a kan cuh hi si. Kum 20 bak ah thil pakhat ai thleng. Cucu el awk ṭhalo bak kha a si i nihin ni ah cucu ani le thla tiang zeicahdah kai cinken ti ahcun a hramthok Malaysia UNHCR in a thoktu ah kai tel i nihin Min Aung Hlaing nih uknak chia in a van lak ni tiang zongah Bawipa nih ka nun a ka zuar i kai tel rih caah hin cucu kai chinchiahmi ka hngalh bakmi a si caah kum 20 chung Bawipa nih training a kan pek. Hi training a kan pekmi chung hin nihin ni ah kan kaltakmi kan ram dothlennak caah hin kanmah cungah Bawipa nih ṭuanvo a kan khinh. Cucaah cun ka chim ṭheumi Khrihfabu in siseh, pumpak in siseh, a bu in siseh, kan dihlak in kan sining vialte hi kan Chin ram ah hin kan dothlennak ah hin kan bur dih a hau ti kha kei cu nihin ni i ka biatlaih a si i Bawipa program a simi cu kan tei ko lai. Kan Pathian cu a hramthok lawng a tuahtu si lo i a hramthok in a dongh tiang tling khitkhet in a tuahtu Pathian a si caah hi kan dothlennak hi cu kan tei ko lai. Amah bel hi chungah hin dothlennak a si caah Jesuh Khrih hmanh vawlei a rat ka i dothlennak i a rat ka ah khan thisen a luang, ṭah ai hramnak in an rak khat. Amah zong tlik le zampi tiang a rak i huah mi bantuk khan An kannih cu zumtu cu Khrih nehzul kan si caah Jesuh Khrih nih a tuarmi le a lam kha kannih zong zumtu zong a zultu kan si ve i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu Egypt ram a um chungah khah nangmah an thattu ding Herod siangpahrang a thi cang na ram ah kir cang ti a theih tikah hnangam tein a kir. Cu bantukin nihin ni ah kannih Laimi Chinmi zong Mizoram ah a vai dormi si usih. Khuate ah ṭio kap ah ai dormi si usih. A kan thattu, a kan ramhtu, a kan khangtu pa a lo cang e ti ni ah khin lunglawm tein kan khua kan ram ah kan kir ṭhan te ko lai. Cucu Pathian program a si caah ahohmanh nih an kham kho lai lo, kan tei ko lai. Amah bel cu chungah milu tlawm deuh kan loh nakhnga he tiah tlang kan aunak si i kan miphun dihlak in kan zuannak le kan ṭuannak a si caah nihin ni ah hin ram thumnak a ummi comment lawng kha ruat lo le zeidang zeidang kha i entaunak le pakhat le pakhat i ti einak kha chia ta riangmang in kan dothlennak tu ah hin kan dihlak in siangrual tein ṭangṭi ko hna usih. Kan herh chinchin ko. Nihin ni ah Vaurawng nih atu ah tlang kan au cuahmah mi kan mizaw thlopbulnak kha van ruat hmanh u. Nihin ni kan tonmi kan tuahmi thil hi atu ah kan mizaw kan mihliam pawl hna hi hitihin rak zoh ko hna usih law ahodah a ṭuan ngam ti hnga? CDF ah ahodah a ṭuan ngam hnga? CNA ah ahodah a ṭuan ngam ti hnga? Ti awk tlak mu ti awk tlak te hliam a tuarmi miphun caah a tuarmi kan i zohkhenhnak le kan i zuan hnawhnak nih hin kan ralkap zeitluk in dah an thinlung a ṭhawnter i zeitluk in dah an nun a him i zeitluk in dah an thinlung ah ṭhawnnak an neih timi hi tah khawh loin kan zapi te kan fiang lai tiah ka zumh. Cucaah cun hi ni kan dothlennak kan tuah cuahmah mi kan i kah cuahmah mi kong lawng si loin hi chungah hliam a tuarmi hna ca zong hi kan miphun dihlak nangmah le keimah kan dihlak kan rian a si. Kan liang ah Bawipa nih a kan khinh teinak neitu cu kan Pathian a si ko. Sihmanhsehlaw cu chungah a cawlcangtu ding le a ṭuantu dingah Bawipa nih kan liang ah a kan khinh ram thumnak ah a kan chiah ti kha kan dihlak in i fiang usih ti kha pa tuan ah cucu van chim ning law kum 20 chinchiahnak tete kong a hnu deuh ah ka van peh ṭhan te lai mu. Part 2 chungah Pu Mawi kai lawm e ri in. Si. A ṭha tuk Pu Van. Pu Cung te le Pu Van hi part 1 veve an i lim cang. Part 1 veve an i lim cang i. Ah, a si cun hika hin Pu Alek ka van in sawm ve lai i. Ah, part 1 nak si ve lai i minute 7 hrawnghrang a sau bik siseh law ti. Cu ahcun tu lio i na thinlung i ummi ṭhut thiam lo, kal thiam lo, ih thiam lo, roi zong i chungpil lo i an tuahmi na siaherhmi um ahcun khakha chimnak caan siseh law. Tuzaan cu vaurawng kan i vei ah hawi zan fate hawi pahnih pathum kan komh tikah bia kan ngaih tikah khan kan taksa hi a fak tuk le kan i iap tuk nak ah khan maw tuzaan hi cu kan i iap mi vialte kha chuah phut ve si ka ti ngandamnak caah. Cucaah cun tuzaan hi vaurawng kanmah team lawng bak kan hun ṭhutnak hi si. Pu Alek nangmah caan siseh. Mm. Uh, zeithla ka chim hnga ti hi uh, chim ding cu a tam tuk ti ahcun tam ngang. Van chim ngai ding ah le uh, zei zuat ka chim hnga ti le chim ding theih ṭung lo pungsan khin kan um le nai hrawnghrang i na hnak an do mi uh, it kho lo dengmang tiang i hnak an do mi na ti caah khan uh, pakhat te ka van char la le tawite si ko caah khan nai hrawnghrang i ka i siarem rem lo mi hi ti ko sala te ka lung chungah a caam ngai ngai mi ka siarem lo ngai mi ka ngaih zong chiat ngai mi pumpak in nan si cio ko la. Hi hi cu zei thla si ti si ahcun atu lio i kan ton cuahmah mi kha si ko. Chinmi mi tlawmte kan si bu i kan lung ai rual khawh lomi hi a ka tuai tam ngaimi cu si ko. I kan lung ai rual kho lo ti tikah mi nih keimah an ka tong kho lo ti lei kap khin ka chim duhnak si loin zeitindah common hi agreement hi zeitin dah Chinmi nih hin hi tluk mi tlawm te si ko mi nih hin kan neih khawh hnga lo ti kha ka ruat lengmang ve. I zahan zan zong ah khan question ka chuahmi kha si. Zeital an chim ve hnga maw tiah i bia ṭha ṭha cu kan ngai hna. Le ka chim tawnmi cu minung hi kan i rual lo seh ti i timh cang ahcun ai daw tukmi zong kha piahtana i kawl i kawl i kawl i nu le va zong i ṭhen si ko. I dawt lonak lei kap in seh kan ruah ti ahcun khuaruahhar kan si. Minung hi Pathian nih power cak tuk in a kan sermi kan si hna le kanmah bantukin midang zong kha power an nei cio. I kan i khat dih. Kan power Pathian nih a kan ser ning ai khat dih mi kan si. Pathian fadawt lawng te kan si hna. Sihmanhsehlaw kan ka nih kan ka nih dawtnak, remnak, daihnak, lungrualnak, unity ti hi kan ka nih a chim cio ṭung i a chim cuahmah mi minung nih midang lei kong pakhat hmanh kan ruah ve lomi kha Chinmi ka mi tam u kan sining ah khan a lang cuahmah. Kan ka cun unity kan ti ko, kan ka cun kan i theihthiam hau, kanmah zong tang kan i dor a hau, kanmah zong nih kan i ṭhum a hau ti khi kan ka nih a chim ko nain ai ṭhum duh hleng lomi hi a chimtu hi kan si lengmang. Le hi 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 a mak tuk ka ti. Kan i nek cang lo si hnga kan Khrihfa sinak ah pastor tampi, evangelist tampi zong nih an kan cawnpiak tikah a cheu nih cun vei he khin kan i lo rua tiah ka ruah. Khi biaknak kong he si caah khin chim ah ai dawh lo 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 deuh sual in nan theih sual zong si le ka ngaithiam u law. Evangelist cheukhat nih zarhkhat hrawnghrang maw ni hnih thum hrawnghrang Khrihfabu pakhat ah an kan tlawn tikah olzaang tuk in Khrihfabu hruai ning cang kong le admin kong le Khrihfa upa santlaih lonak kong le a chung i member pawl kan chanbaunak khi zarhkhat hmanh chim hna selaw a dong ding selaw chim ding an thei taktak. An kan cawnpiak i a cutuk ṭhat cu dah kan ti, kan lung a lut ngaingai. Asinain kha a chimtu pa evangelist pa kha full time in a kan hruaitu dingah van thim u selaw thlakhat thlaruk a kan hruai khawh lai ka zum lo. Mi tampi cu ka zum hna lo. Zeicahtiah an feel a si lo. Evangelist a simi nih khan pastor bantukin admin te pawl kha a practice mi le a cawngmi kha a cheu cun si lem lo. A simi cun um ve, an zapi ka ti lo mu, cheukhat ka ti. Ka hei chim duhmi cu anmah le an feel le anmah le an sining kha si nain an si lo ning pi kha a lang i cuan i chim ahcun an thiam tuk, thei tuk ding zong an lo. Asinain anmah bak kha si ahcun nangmah bak hi na si ne, nangmah nih hong kan hruai ne tiah ti hna u sih law a kan soi cuahmah mi minung nakin khi admin kha thiam lo deuh kho men. Cu he cun kan i lo tiah ka ruah. Atu lio kan dothlennak he bu pakhat kha tahchunhnak ah fianghlang tein chim ko selaw CNF santlaih lonak chim cu kan thiam ngai. An santlaih lonak zong cu kan hmuh taktak, a dikmi zong khi an si taktak hna. Sinain khah si ahcun CNF nih khin khah si ahcun a si bak, kan i uan khan bak, nang nih hong kan hruai ne hong kan ti hna selaw kan hruai kho bak la lo, kan hrawk vir la. Cucu atu i kan dirhmun khi si. CDF tampi zong kan soi hna tikah anmah nih khan khah si CDF pawl he kan kan santlai tak lo hi, nang hong ne hong kan hruai ne ti hong kan ti hna selaw kan va hrawk viar hna la, kan hruai kho nem hna la lo. Cu dirhmun cun nai hrawng hrang hi ka lungthin ah khin a um le cucaah cun khua hi fak deuh in kan ruah cio a hau. Kap khat pi lawng in kan zoh i kan kalmi nih hin zeihmanh santlaihnak a nei lo. Cucun problem kan timi hi a problem kan kawl a hau. A problem kan kawl a hau i kan chim ahcun chim ding kha a dong lo caah khan an chim cio lai, kan chim cio lai i tei a um lo. Cucaah cun kan i sik tikah kan i siknak a ruang khi kawl a hau. Kha kan i siknak a ruang te kha kei nih zeidah ka duh i nang nih zeidah na duh timi khi kawl i kha problem kan i siknak a ruang, kan i uar lonak, hmunkhat i kan kalṭi khawh lonak ding kha kan zoh i cu piahtana cu kan khi a si khawh chungin kan siamremh kha a haumi si. Tahchunhnak ah keimah le ka hawipa nih business kan tuah ṭi lai kan ti tikah ka hawipa kha a hak kau tuk. Kei nih ka duh ning in a kal duh lo. Anih nih a duh ning in kei nih khan ka duh ve lo. A si ah khan cun business ka tuah ṭi lo hau. Asiloah a karlak ah agreement hi tiang hi nang i ṭhum law hi tiang hi kei kai ning law hi hi tu hi pasal zul si timi a karlak lungtlinnak kan tuah khawh a hau. Kan tuah khawh lo ah khan cun rian kan ṭuan ṭi lo khi hau. Business kan tuah ti lo a hau. Zeicah kan tuah ti ahcun kanmah le kanmah kha a donghnak ah taza kan i cuai lai. Cu ve bantuk in atu CDF le CNF si ko hna seh, Falam le Hakha, Hakha le Thantlang, Thantlang le Matu ti bantuk zong khi atu kan sining hi zoh hmanh u law kan piah tanak khi a reason taktak kan zoh tikah khin vai ah kan i fiang lo cu. CNF a duh lomi pa nih khin zei ruang dah a duh lo timi kha zoh u law ral teinak he ai pehtlaimi si lo. Personal hna si. Te hmu a fa tuk mi hna khi si. Kha pawl kha cu ignore kan tuah hau. CNF nih midang an uar lonak hna kong an chim ve tikah a reason kha kan zoh tikah personal te hna si hnga. Cucaah cu mah khi tu khi tu hi hlet caan a za rua tiah ka ruah le chim cio an nih chiti nan si khati nan si an nih nan kan doh e kan ti bantuk i chim sawsawh kha zeihmanh santlaihnak pakhat hmanh a nei lo, ral teinak zong an si lo, ṭhawnnak zong a si lo. Cucaah cun pasal nusal pasal a simi nih cun a reason kan zoh lai i cu a reason cu a fa tukmi a si ahcun kaltak a hau, lamh chih a hau, ignore tuah a hau. Khi fianghlang te zong khan a nang cu na ruahnak hi a ngakchia tuk le khi a fa tuk le in kaltak ko si i ti khi a hau. Le cucaah cun i rual lo timi hi minung cu a hla hmanh ah an phuah phah kha Chinmi cu minung pahnih umnak ah ruahnak pathum a um an ti tiah hla hmanh an kan phuahmi miphun kan si le cucu atu lio ah hin a lang thluahmah mi si. Sihmanhsehlaw ai fun kho lo dingmi minung kan si lo. A reason tu hi kan fian lo caah a si. Zei ruangah kei zong nih hin mi pakhat ka uar lo tikah a zei zawn te ka uar lo, hi ka uar lo nak mi te hi a fa tuk mi si sual maw, personal a si sual maw, siloah hi ral teinak ding caah miphun sernak ding caah khin zeitluk in dah meng zeizat dah ai hlat timi khi ruat cio hna usih law kanmah tein ti hi tuzan ah cah kan duh hna. Nangmah nih tahchunhnak ah CDF na uar lo tuk a si ahcun ka uar lonak a ruang hi zeidah a si i hi ral kan teinak ding caah le Chin Council kan ser khawhnak ding caah Chin ram kan kilven khawhnak ding caah hin zeitluk in thla ai hlat timi kha nangmah tein mengzet thla ai hlat timi kha na ruahnak te a reason te kha rak tah ve. CNF na huat tuk a si ahcun na huatnak a reason kha hi ral teinak kong he pehtlai in siseh, miphun kilvennak kong he pehtlai in siseh, meng zeizat dah ai hlat timi kha nangmah tein rak ruat. Cu i a fa tukmi ruahnak si sual si ahcun ngol. Zeitluk in CDF CNF kan huat hna zongah CDF CNF loin ral kan tei lo ding a si ahcun bawm hna usih. Kan duh zong duh lo zongah personal in kal hlah usih. Ti hi kei cu nai hrawnghrang ka ruah ngaimi si. Le kau deuh in kai lak sual le vai ah fianh kai tim ahcun caan sau tuk ka lak lai caah pamawi cu vial si ko seh, kai lawm. A ṭha tuk. Si, rawl ei zong i chungpil lo dirhmun i tulio ah mi tampi nih an um taktakmi na feeling taktak na van chim i a ṭha tuk pualek. Zei thil paoh hi hika kan chimnak thawng thil hi aa remh lai tinak, aa remh khawh lai tinak khi si hrimhrim lo. Asinain mipi tampi he kan thinlung zong aa khat kho, kan ruahnak zong aa khat kho. Cucun a ruat kho lo zong nih hika chimnak thawng hin an ruah khawhmi thil tampi a um. Cucaah cun a biapi taktakmi si. Kan i lawm taktak. Ah, siahcun Dr. Bawi hi ka van sawm lai i tu zan ah na feeling te van chim ve ko law. Nai hrawng hi na van i manh lo ngai ka a ngaih zong kan van in ngai ngai. E tu bantuk in khan na sia herhmi te na feeling te kha minute 7 hrawnghrang 8 hrawnghrang khan tenh khawh van zuam cio law. Lo ka lom pumoi. Si pumpak rem lo na ruang na hrawng ka van thu khalo la ke kha. Ka tu zan zong hi hnu deuh lawng ka van chuak kho. Si kai lawm. Si pumpak feeling na ti tikah si ruahmi cu kan neih cio kha ka zumh i tu lio ah kan dothlennak mipi atu lio hi mi thinlung veivuanh saling cucun kan dothlennak boruak hi kan van i ziak deuh kan i nek cucun mi cheukhat thinlung khi ai ṭhen hmal i kan thazaang kan lungthawhnak leikap hi a van ṭumchuk deuh ti khin ka hmuh i hihi keimah pumpak zong in zeitindah mah hihi kan alhter ṭhan khawh lai timi hi khua hi kai ruah sek ve i hi ah hin pakhat te chim ka duhmi cu ko ai thei ko lo maw ai thei Thei ai thei. Si pakhat te van chim ka duhmi cu hika point pakhat a biapi ko rua ti ka ruahmi cu tu lio hin khi kan buai khi dothlennak zeitik hmanh ah dothlennak cu a har tukmi rian cucun ai kul man lo tukmi rian hi a hram thok in a dongh tiang a si pengmi khi si i hote hmanh nih dothlennak hi Kawl holh in sanit tacia an timi systematic tein a ningcang tein ai tuah kho bal lomi a si i cheukhat cu an teinak in an dong cheukhat cu tei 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 lo pi khan an dong ko. Thimi zong an thi sungh sungh bu khan cuticun philh khin an um i a tei lomi lemang cu nunnak a pemi zong nunnak a liammi zong sungh zatlanak vialte zong kha tuanbia chia khin an dongter i cucu zeihmanh kha man neihter zong kha a si lo. Le dothlennak a va teimi lam nih cun dothlennak lio i pekchanhnak vialte le kha mah kha sunhsak piak le upat piak kha a va si tawn i i lampi ah khan i kulman lo lulh khan i sualsan lulh khan buai lulh khan rak tuah cio ka si i systematic ten tuahmi dothlennak hi a um bal lo. Le cucu atu kan ton cuahmah mi thil ah hin mipi nih hin atu ah hin buainak le kap le khi kan karlak i zeimaw mi thinlung a zortertu le kap ah khin kan focus tuk in kei cu ka hmu. Mah hi a poi ngai ah ka ruah. I hinak in a biapi deuhmi cu mipi kan karlak i kan buainak minung cucun minung pumpak zong siseh cucun khi a khua a peng a tlang a miphun khi a lian deuh lian deuh zong khin khi a phu phu zong khin ruahnak tete i hmuh thiam lonak i then cheunak tete a ummi zong hi dothlennak pe si fom cu hi cu a phung hrimhrim si um hrimhrim si an rak ton cio mi si ko khoika poah ah vawlei cungah dothlennak poah an rak ton cio mi si ko ti hi thei hna u si law hi nakin kan dohmi ral an sualnak kan duh bak lomi thih thih nun nun in nunnak zong tampi thap cang cun khual ram zong inn lo sining dirhmun zeizong te zeizong te sacrifice tuah cang kan tuah hnawhchan a simi kan ral hna an sualnak hi kanmah lei kap i problem piahtana nak kan a lianh deuh tuk caah hin hi lei kap tu khi biapi deuh ah chia kho peng usih law cu nih cun kan karlak i buainak hi i hihi zei zei a kan relter lai lo i ralhrang dohnak lei ah hin thazaang kan chuah khawh deuh lai i kan thinlung hi khika le kan kan chiah khawh peng lai ti hi kei cu ka ruat. Keimah zong cun thazaang kai pe. Cuti si lo kan karlak i buainak tete keimah pumpak lungtlin lonak le ka duh ning in thil an ti lo ruang le khi pakhat khat kai kai lungsit lo ruang i ka bantuk kai donter a si ah khan cun ralhrang do ti lo ka ti i ngol diam i mak diam i cawlcangh ti lo kha a fawite. Cucu a poi taktak dingmi kan dothlennak khi a bul i tan ko i chok ko ding khi a si caah khin cucaah mipi kan moral hi khuacaan ah bia fak fak zong kan chim hi he kan i bual kan i pam na cheu kan lo biachia kha chim deuh mi hna hi dothlennak lio ahcun khi hmual nei deuh tin nak a lo tawn le atu ah kan celebrities pawl bantuk biatak te fundraising tuahmi pawl an bia tinak khi an chia kha ngai le kei cu khi zong khi kan ralhrang hna pe an sual tuk fom cu volhpamhnak bia tin he an chim le an mawh lo a ruang cu hinak letkin ralhrang hna cawlcanghnak hi an sual ruangah hin va si ko seh i ruat thiam cio ko hna usih tu lio an cun zeiti kan i ti hna zongah hin comment chia kan ton zongah ho an ton zongah dothlennak pe si fom cu hinak hin kan ralhrang hna an sual deuh ti le ka bah khin kan thinlung hi pe cio hna usih law khi nih khin zeitluk i kan karlak ah buainak har pakhat khat theihthiam lo te harsatnak um zongah khan hmunkhat ah kal khawhnak khi lam khi a ong peng lai kal thi khawhnak chance kha kan nei peng lai. Cuti si lo i kanmah piahtana kha rian tuk i kan zoh i kan hmaithlak tuk a si ahcun kar kan hlang kho ti lo kan cawl kho ti lai lo i kan dothlennak zong hi bulbul tantan in teinak phan loin a dong cat kho dingmi hi a si caah hi zawn te hi ka lung ah a um ngaimi a si. Cucun atu nai hrawnghrang kha kei ka van thu kho lo. One command kong kha fak piin au chim cio rel cio kha si. One command kong kau ah hin kei cu hi one command timi a original mindset hi a lungput taktak te hi kanmah pumpak in Kei ka hmuh ning khi si ve i one comment kan au si ahcun kanmah hin teh one comment timi au khawhnak lungput kha kan neih hmasat a hau i a fawinak he chim ko ahcun i mah le mah hi zong i comment khawh kan hau. Kan chungkhar cucun hika ki Khrihfabu hei ti bantuk comment tuah taktak i lungrual pumkhat sinak hi a har taktak mi khi si i chungkhar zong hmanh hi ṭhithruai khi a har. Mah le mah zong hi kan duh ning kan tuah ni chiar te kan duh ning kan nung thlu kho bak lo cu le cucun kan va nun thlu khawh lo hmanh atu bantuk caan ah hin cun dothlennak lio khin one comment ti ka min ka sak mi cu zeidah si ti ahcun tangka hi kan zawn bak ah tuah lo ka ṭha lomi tangka thawh ding cu kan thawh hrimhrim lai. Tangka hna kan thawh ṭung lo zong comment kan au mi hi khi mah le mah i chet chuah khi si, mah le mah mual i phoh si ke cu ka ti. Cucaah tahchunhnak ah CNF nih atu ah kan herh bak dothlennak kan tuah minung pakhat nih kum khat ah thakhat ah zakhat cio kum khat dollar thong khat za hnih cio tho an timi hi hi bang hna kan thawh ṭung lo an cun one comment hi a chim chim hna chim hlah usih ka bantuk hna thawh ṭung lo in one comment na kan au in cun ka lawng ki zei ti hnga Bible chung zong i Farasi ti bantuk khi zei maw i uar ter ngang ṭung i mah nih zei khi taktak a nun taktak i a lang ṭung lomi pawl huat a tlai ngang mi vawlei mi zong nih kan huat Pathian zong nih a huat mi kha pawl kha si. Cucaah tulio ah hin number one ah atu bantuk caan ah hin dothlennak caan ah hin atu hi CNF cungah kan lung a tlin zong tlin lo zong an cawlcanghnak kan i lungsi zong si lo zongah atu hi a herh bak hi lo cun kan si kho lo ti i mipi sin i an kan phutmi an kan tukmi kum khat ah hi cu pumpak cio in hong kan bawm u hong kan thawh piak u timi cu kan thawh hrimhrim a hau. Hi cu mandatory bak si, compulsory bak si, mandatory bak si. Tuah lo awk ṭha lo, tuah lo si le azizut dantat i hika ahcun America ahcun felony an ti, federal crime an ti i chan chung ka ka cu i phisin hau cangmi ka si. Le cucaah cun atu kha bantuk kha one comment ka ti tikah kanmah hrirman kha bantuk lungput kha kan nei hmasa hau. Khi pin ah khin a khuan an kan tuk caan um lai, a peng a tlang an kan tuk caan um lai. A si khawh chung kha zong kha dothlennak cu pei si fam cu kan i chawnh rih hna lai, kan cawl lai. Khi pin hman zongah khin tahchunhnak ah a herhnak zawn tete ah khin kan lungthawhnak zawn tete bia an van chim ruangah kan lung a van thawh ṭhannak tete pakhat thil pakhat can ruangah kan lung a van thawh chinnak tete zongah khin kan thawh hna a hau i khan thazaang kan pek cio hna a hau i kha bantuk a petana lei kap le cu an ti kha ti a politic lei a policy lei kha zapi zan kan buai hau lo kha kha kan i thlak tuk ding zong kha si lo. Kan i cu kan tuah hnga ding mi number one ah tangka kan thawh ding mi kha zong kha kan rak tuah cio ding mi kha a bik in ramleng ummi cu kan si ko caah kha zong te ah khan ṭang hna u si law a comment taktak hna cu kanmah rian zong si lo, tawlreltu nih khan ṭha te a si khawh chung khan an i zuam cuahmah ko, an i zuam cuahmah ko a si khawh chung in. Le cucaah cun khakha kanmah nih zeitipin kha cu kan bai tuah khawh mi si lo. Buainak a buainak le kap khan i tel hlah u si law thazaang pek hna le kap tuah khan thazaang chuah hna u si law ti khi ka lung a um ngai mi si. Cucun atu kan au cuahmah mi hliamtuar mi zohkhenhnak emergency medical care timi kongkau kha emergency in kan kal peng i tu i emergency nih zawh dawh kan si ti lo. Atu long term care ca leikap zong kan focus kan hau cang i cucaah hi chan chan hi tiang tiang hi hi tluk in miphun ram ca an kut an ke an nunnak an pek cang i hi bantuk in atu ah hika Salai Sui Hnin kha rak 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 ṭhu tawn i a bia ka ngaih tawn ka thazaang tampi kha a ka pek i keimah zong pumpak comment zong ka timi cu na pum cu tlamtling ti lo nain na thinlung cu zapi zaran nak a tling deuh tuk hi ka ti tawn. Ka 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 hmuh ning bak si. An thinlung tlam a tling tuk tu ah hin an pum cu a tlam a tling ti lo. Ka bantuk kha atu ah hin a ngai taktak tiah cun thinlung tlamtlin hi a biapi cemmi si. Pathian zong nih a duhmi si. Cucaah atu bantuk caan hi tluk in miphun ram caah an kut an ke an nun an nun cheubang lawng a tang cang, an nunnak zong an hlut cang. Hi bantuk caan ah hin atu tiang hna hi damlo hliamtuar zohkhenhnak ca i kutput te zeihmanh a thawh rih lomi kan si ahhin cun huai lung huai lo lo deuh ka kan si ko, huai lo lo deuh kan si ko. Okay, cu huai ka rak lo ka rak lo deuh lo te ti hi kan i theih ding si ko. Cucu a piat bak in a fiang bak mi khi si. Cucaah cun a poi kho taktak mi khi si. Van i sawh chih len awk khel a ṭha thengmi a si lo nain mah le mah fiang tein kan i hngalh dingmi cu cucu si. Cucaah cun hi tluk in min dothlennak tei hrimhrim a haumi, hi tluk in kan mipi nih an tuar cuahmah ko mi, kan khua kan ram an tuar cuahmah ko mi, ṭih bu tein nun hi ral a do cuahmah ko mi, hi tluk har a do ko mi hna hliam an va tuannak zawn i zohkhenhnak zawn i kut a samh rih lomi cu. Mawh mawh kan phur bak, mawh kan nei bak. Tuchan hi zawn te hi khua rak ruat deuh cio hna usih law tuzan bantuk tuzan zong hi emergency medical team ca kan kan au rihmi hliamtuar mi hna zohkhenhnak ca kan au rihmi si ko caah khan kha kha kan ruah cio ding ah van biapi tukmi si i nin chun ah pakhat te Karenni lei i ai hliammi a ke a bul cangmi ca i bia an chimmi te pakhat te ka lung um tukmi cu an chimmi cu hi ani nih cun a kut a ke hi dothlennak ca hin a ke pahnih a bul cang i a hlut cang i amah kha a hlutmi kha amah cun khi khi a sung cang i asinain kan dothlennak nih hin a kut a ke hi a sunghmi a fak deuh an ti. Ke nih ti ani dothlennak ca ai pe kho ti lo cu. Amah nih cun a ke kha sung. Asinain kan dothlennak caah khan mah kha a ke a sunghmi kha amah pumpak a sunghmi nakin a fak deuh ti kha an chim. Cucu ka lung ah khi a um ngaimi khi si. Le cucaah cun atu ah hin hi kan a kut bul a ke bul cangmi hna nih khin anmah pumpak heh cati va dawt i va bawmh i anmah pumpak serem deuhnak hnga ding cai bawmhchannak khin an siherh tuk i an pek hnawhchan an kutke an thap hnawhchan a simi dothlennak kan van tei piak hna khi an i duh deuh. Cu tluk cun anmah pumpak zohkhenh ṭha te zohkhenhnak khin kan dothlennak hi hitin ningcang loin tei lo huaha in a vaivuan sual la ti hi an phan deuh tukmi thazaang van chuah rih ko hna ti an duh deuhmi si. Cu tluk cun an thinlung hi an pek rih an thlinh rih. Cucaah mipi a dam komi thinlung tlamtling a nei komi nih hin atu ruat setmat tein hi kan boruak kan dirhmun kan sining hi e dirpi hna usih law ze kan kanmah zawn ah dir hna usih law kan duah hnga ding cio hi tuah hna usih ti te hi ti ka van chim ta duh kai lawm. Kan i lawm tuk Dr. Boy. Siseh. Ah tuzan hi tuan deuh ka chim cha khan kanmah zong hi kan thaw i chuah bak hau. Kan thaw kan i iapnak kha sau tuk le. Ah Pu Thawng kha na timh zong timh lo zong van in sawm ve ko ning law nangmah nawl si seh aw. Si, kei hi vei ah ka van i tim tuk lo Pu Mawi. Ah, keimah biachimtu kha ka van hrial la le nangmah kha na van chim ve tikah mah khaw na van si ṭheo la le na ruahnak pakhat te na hmuhning van hal chih ka van duhmi pakhat um le ma cucu uh, hitin si. Uh, hi tluk hin vau ruangah rethei ngai in kum hnih leng kar kan hlang cang le hi chungah hin zei rel lo ngang in a kan dek cawkmi zong an um. Cun kei le bang cu ka hmai ka um hna selaw ka tei hna zong tei hna lo zongah a ningcang lo ca a ṭialmi cu i ṭhuat bak ding hi ka thinlung um bak i vuak bak ding hi ka thinlung um bak a ruang cu hi tluk fel tein bia khat hmanh a tlau sual la ti bak in uh, kan i zuam ve kan si khawh chung kan i zuam ve capo aw saw hna an kan seih salam Hi hna pawl mi tampi kan zapi cung kan si lo ee. Hi tluk rethei hin program che tiah i bawm kan suai hna Vaurawng nih minung pakhat sawm hmanh vui hnih le vui thum chawnh an hau zeitluk in dah a har. Hi tluk in kanmah si khawhnak tawk tein kan i zuam i ningcang lo tuk i an kan timi hna cungah hin nangmah nih na hmuh ning te kha tuzan cu thawchuah caan bantuk zongah van cang ko selaw na hmuh ning te kha na phuan thlu duh lo hmanh ah zeimawzat kha cu na ka in van phuang ve ko tuah ti kha request ka van na duhmi pakhat um a dang na duh herh ve na chimpi na mu mah kha te kha ka van request duh le Pei ah ka van holh ti lai lo le Pu Cung te kha nangmah caan a chuak ṭhan te ṭheo la le nangmah caan a chuah tikah khan vang kan ruah tawh law ti ka duhmi cu Chinland Club le Vaurawng hi an kan peihter tihin buai hna seh ti duh khi si ko cu an kan peihter tihin ni mi mi zei maw nih cun cheukhat cu khatalei hi rawk sele khatalei nung seh ti duhmi an um khatalei hi rawk sele khatalei nung seh ti duhmi an um rengreng cu bantuk minung cu an um ve ko nang Vaurawng zong ah nai tel Chinland Club zong ah vice chairman na si hi Chinland Club le Vaurawng aning cang loin an kan peihter lengmang mi hna sinah hin zei bantuk in dah vei ah kan sining timi kha tlawmpal fianternak van kan tuah ṭhan te law caan na ngeih ṭhan tikah khan te kha ka van ni request duh mi si. Mawi ma kha keimah lei cun va siseh va chim na van ka la kai lawm. Ka lawm. Voi ah pacung te na request mi zong kha zeimawzat ca kan cawmpiak ve te la. Ka ka ruah khur khuaruah mi kha um ve ca maw ka ka ruah zia tu pacung te nih khan rak ka thiam te la. Ka van in cawmpiak ve te la ti kha. Pu Thawng ka lawm. Tuzan ah rak kan zohtu mipi tuzan ah kanmah le lungduh le sining cio kan hun chim lai i chim sualmi nan minung hi kan khurkhuruahnak aa dang tuk kan mui zong hi kan aa dang caah khan hopaoh nih van i theithiam hna usih law kanmah nih kan in theihthiam caan hna um lai. Nanmah midang nih nan kan theihthiam caan zong um lai. Pakhat le pakhat kha i ngaihthiam tonh kha a herhmi si caah khan ti kha hawi hlan ah palhnak um sual si le ngaihthiam kan hal cia hna. I Pu Thawng na van ka halmi ka hawi hlan ah tawi tein van ka van chim colh lai i Vaurawng kan ṭhutnak nihin ni tiang hi kan i thawk kai in atu tiang ah hin a kan ṭanhmi le a kan conglawmh duhmi le kanmah pumpak zong a kan dawmi phun hrimhrim kha an um ve. Kan sual kan palh kan tlamtling lo bupi zongah a rak kan ṭanhmi minung hin um ve cu mu. I kha bantuk minung nih khan cun nihin ni tiang dirhmun hi kan va palhnak va um hmanh sehlaw an kan dirpi thotho lai, an kan ṭanhpi thotho lai kha kha chungkhat zong kan nei cio, kanmah le Taiwan hawikom zong kan rak nei cio, theihhngalh dawtu tampi a neimi lawngte kan si tikah khan kha pawl minung kha automatic in zeitik caan poah ah kan hnu lei ah a kan dirkamhtu ding kha minung kha kan nei peng ve. Khakha a pakhatnak ah van chim hmasa ka duh. Kha rualrual in khan zeitluk thil ṭha tuah zongah midang thil ṭha tuah hna a hnah chuakmi minung kan um ve. Kanmah zong hi kan si kho. Kanmah lak zong ah hin kan um kho kha bantuk thinlung put neimi kha. Midang nih thil ṭha lian nganpi an tuah i mi nih an hon conglawmh hna i thangṭhatnak an co tikah hnah chuak i hetchet tikah hetchet tiah kehleng phelh i an chiatnak rumro hawl i mi congoih i kha bantuk thil ṭhalo khurkhua a ruatmi kha an um ve hrimhrim. Le Baibal nih a kan cawnpiak ningin kha bantuk minung miṭhalo hna nih miṭha mi hna cungah chiatnak khurkhuaruah ṭhalomi an neih tikah lehrulh ding kha Baibal nih a kan senhmi kha si lo. Le cucaah cun a zeimaw caan ah kan ngaihchia kan thin zong a hun caan tampi um ko nain leh lo te i biachia holhchia chim ve lo te i kan i summi hi thluachuah kan hmuhnak a si. Cucun vaurawng zong hi khi Bawipa nih thlaw a chuah i mipi nih nihin ni tiang an kan dirhkamh khawhnak a ruang bik zong hi atu bantukin zeitluk i an kan ti zongah kan leh caan hna zong cu a um ve ko men lai ee. Asinain pumpak in minung pakhat cungah huatnak le chiatnak kan ruat bal lo. An tuahmi thil kha mipi caah a ṭha lo tuk sual mi a si ahcun cutu cu fenhnak kha kan tuah tawnmi kha a si. Le cucaah cun keimah ka dirhmun zong nan si ve cio lai hi zawn ahcun tiah ka ruahmi cu mi nih kan cung i hetchet tiah an kan chiatnak i an kan ruahmi hi a tlawm ve lo. Cun minung hi a palh lo kan um ve lo cu mu. Kan palhnak zawn ah an rak kan timi tete kha cu kanmah nun i remhnak ah kan hman ve ko lai tiah ka ruah i khakha cu thil ṭha lei kap ah ka hei ruah ko. Asinain atu na hon chim duh bikmi hi tluk i kan i zuam ve ko i thil ṭha lei kan kal cuahmah mi a phaisa hmannak kong le cawlcanghnak kong ah hetchet tiah a rak kan soisel ve mi le a kan sual a kan puh ve mi pawl hi cu phaisa zong hi an tho tuk lai zong ka zum lo le a hram thok tein a rak kan dotu le a kan huatu le a rak kan ral pumpak i a rak kan huatu zong nih khan hi bantuk mibu rianṭuannak zong khan kha bantuk ruahnak kha keimah an ka huat ruang zong ah khan a chuak kho, a tuah kho. Pu Alek an huat ruang zong ah khan tuah khawh. Nangmah an in rem lo ruang zong ah khan kha bantuk khan tuah khawh. Pumpak a rak kan rem lo tu zong nih khan kha bantuk thil kha an tuah khawh mi kha a si. Asinain kha bantuk kan si lomi pi mi nih sual an kan puh i kan cungah chia hna seh, cei hna seh ti bantuk i biachia holh chia le hmuhnak chia i an kan hmuhmi vialte kha kan ca thluachuahnak a rak si deuh. Le khi pawl khi a zeimaw caan ah a tiah kan lungfahnak a um nain leh lo te kan i sum khawhmi hi nihin ni tiang kan thluachuah a si. Cucaah cun khi pawl khi kanmah nih va leh len ding le an cungah biachia holh chia i va ti ve len ding kha kannih cu Pathian nih a kan senh lo caah hihi cu kan i sum cu a ṭha. Cun cu nihin ni tiang cu a sum khawh chung kan i sum ko le kan duh zong duh lo zongah a um peng ko an um peng ko lai. A kan rem lotu, a kan dotu, a kan huatu. Le cu pawl a kan rem lotu le a kan dotu hna cungah chim le cah ka duhmi tu cu zeitluk hi an kan doh, an kan rem lo, an kan ti zongah anmah nawl le nungmi kan si lo kha an i fian awk si tiah ka ruah. Cun anmah nih fialmi zong kan si fawn lo kha an i theih awk si tiah ka ruah. Kanmah duh tein miphun caah kan ṭhahnem hnga maw tiah lungrual tein nihin ni tiang kan kal tikah hin zeitluk i an kan doh zongah zei bantuk i an kan ti zongah kanmah caah rawhralnak a si kho hlei ai lo. Thachiatnak zong a si awk hrimhrim si kan tha zong chia hlei lai lo i zei bantuk i an kan ti zongah khan a zei a poi lomi an si ti kha kha bantuk minung pawl nih khan rak kan theihpiak hna seh law thil timi cu anmah zong lungfim caan an nei ve te lai. Cun an i fian caan zong kha um ve te lai i cun thil ṭhalo tuah rengreng cu a hnu ah ngaihchihnak an nei ṭhan te ko lai. An i ngaihchih hlan tu kha an vuivai lai nain an i ngaihchih tikah cun kanmah a kan dawtu le a kan ṭanhtu le kan hnulei ah a dirmi khun zong kha an si te ko lai. An lung aa thleng te ko lai. Kan rianṭuan ning hi duhsa tete in an i fian ve i an hmuh duh ve an hmuh duh ahcun i ni ni khat ahcun atu i a kan dotu rawk hna seh ti tiang i khua a khangtu pawl hi an piangthar te ko lai ti kha van chim ka duh. An pianthar lo caah si ko ti kha donghnak kha cun tlang van kawm ning lo ti an pianthar lo caah si ko ti tein khan van ti ning lo. Thil ṭha kha an hmu kho lo i thil ṭhalo nih khan an nunnak chungah a uk tuk hna tikah kanmah chung lawng ah si lai lo. Mah hihi hi bantuk a hmangmi hi an umnak khua zongah mi hnahnok an si lai. An Khrihfabu ca zongah mi hnahnok an si hrimhrim lai. Cucun innchungkhur khar zongah dai tein khua a sa khomi innchungkhar rem te i a uk khomi an si lai lo. Nu an si zongah pa an si zongah kha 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 a poi taktakmi anmah ca hi a har tuk i kha kha cu anmah ca tu in thla kan cam khawh ahcun thlacam piak ding tu khi kan nih lei kap nih cun kan lehnak hna khi a si awk si ti kha van chim ka duh. Cucun a pahnihnak cung te na van halmi kha van com ka duh mi ka duh ve ma zeicah kha kha ka thinlung tein ka chim lai tu zan ah hin tiah ka ruah ve mi si caah le a bikin tutan dothlennak ralhrang nih uknak an fir hnu si loin an fir hlan in vaurawng i a ṭhumi team paohpaoh hi ram le miphun caah mah le sitawk tein thazaang a chuah i rian a rak ṭuan ciami lawngte tuanbia a neimi lawngte kan si. Ngakchia kan si lo, kan kum zong hi a upa. Cun kan umnak khoika hmunhma paoh ah san kan tlaih lo buin hruaitu le midang caah bochan awk tlak deuh minung kan si dih. Cucu mipi a kan zohtu nih mah fak tiah nan kan ti men lai nain kan sining taktak a si viar tu vaurawng team hi kan dirhmun taktak kan sining taktak kha si. I fak khi si lo, i chim thiam khi a si lo. Khoika kan umnak poah ah mipi nih cun an kan bochan deuhmi cu kan si peng ko. Zeicah Pathian nih hin leader timi le hruaitu timi hi a rak ruah ve cu hrimhrim in mi zei paoh hi hruaitu duh zong i si kho si khawh si lo. Mi nih thim zong ah khin thim mi paoh nih mi an hruai kho hlei lo cu election cu phun cu si le cu caah cun kanmah le kokek kan sinak hrimhrim in hin vaurawng ṭim a ṭhumi hi milung sau zong kan si hna tiah ka ruah keimah nih cun i miram le miphun a dawmi pawngkam ah a ummi mipi a dawmi midang caah aa siangmi hrimhrim kan bia kan ti ko lai cu ti kan i chuahpimi zia zong hi a rak si dih tiin ka ruah i le cuti a si caah cun miphun kong ah hin el hnial awk um lo tein rianṭuan lungtho te i aa timmi lawngte kan si. Le CNA CNF kong hi ti u sih law theih cem zong a um lo, theih lo cem zong a um lo. Asinain CNF CNA kong dirhmun le a chung thil sining timi hi chim cio hna sih law, chim cio u sih law tampi aa dang lai lo. Zeicahtiah cun kan dawtmi hna miphun le ram caah kan dawtmi hna rian a kan ṭuanpiaktu an si caah kan dawtmi hna an si caah an konglam hi kan theih khawh ve nak a ruang a si. Le cu caah cun cutluk in cun CNF CNA he pehtlaihnak a neimi lawngte pumpak in kan si tikah Chinland Club cu CNF CNA nih dirhmi bu a si. Dirhmi bu a si tikah dannak an nei lo. Dannak a nei lo tikah kanmah cio zong hi kan va si dih ko Chinland Club kha. Kan si dih i pakhat hmanh khi Chinland Club ti a dang te an va um hlei mi kan i khat dih ko. Le cucaah cun rianṭuantu kanmah zong hi kan i ralrin dingmi cu vaurawng hi mipi nih kan uar hna seh, kan duh hna seh, ṭha seh ti duhnak ah Chinland Club khi atu lio media ahcun media ti tikah tlang au ve mi ahcun vaurawng a van kan dottu an si cu mu atu ah khin a vaurawng a van kan dottu an si tikah khin Chinland Club khi kanmah nakin ṭhawng hna hlah seh ti duhnak thinlung tein vaurawng hna hi kan kalpi ve sual a si ahcun cu zong cu ruahnak dik lo kha a si ve. Kanmah zong nih kha bantuk thinlung put kha neih ding si lo. Nihin ni kan ral dohnak ah hin ral a domi paohpaoh hi cu ṭhawng viar hna seh an herh ning in ti kha kan nih vaurawng nih kan thinlung put ding kha a si. Le kha bantuk in khan Chinland Club lila zong nih khurkhuruahnak an neih lai ka zumh. Vaurawng cungah hin i mipi nih kanmah hi an kan uar deuh, kanmah hi an kan uar deuh ti bantuk phun i i aa pianmi khi cu kanmah Vaurawng team le Chinland Club hruaitu taktak thinlung put cu a si ding ka zum lo, a si lai lo tiah ka ruah. Asinain a leng mipi nih mipi sawsawh kan ti ko, mipi mu a leng kan fan pawl nih khan Vaurawng lei ṭang deuh an um lai, Chinland Club lei ṭang deuh zong an um lai le kha bantuk pawl tu nih khan kanmah kha aa khat lomi ah mi hmuhter i hetchet tiah ral doh phu nih a kan dohtermi minung kha an um ve. Le kha bantuk pawl tu kha cu a leng minung ti tikah khi CNA ṭanh ngai i ṭanh zia thiam lo ngaimi khi ṭanh sawsawh ṭanh i rianṭuannak taktak ah miphun caah a va siang ngaimi zong kha si lai lo. Vaurawng zong cu team zong kha bantuk zong kha an si ve kho. Le kha bantuk a si caah khan nihin ni ah hin Chinland Club le Vaurawng hi kan i dan lonak pakhat cu kan dohmi ral pakhat aa khat. Cucun kan nih Vaurawng team hi kan u le zong nih nan rak chim lengmang cang kha. CNF CNA dirhkamh pakhatnak ah cun CNF CNA dirhkamhtu kan si timi kha kan ka zong nih a rak chuak lengmang mi kha si. Cu pin ah cun miphun ral a domi paohpaoh an ṭhawnnak hnga ding caah thazaang a petu kan si lai, dirkamhtu kan si lai timi kha kan nih Vaurawng team nih kan i ruahmi kha si. Khaning te khan nihin ni ah hin kan kal ko. CNF CNA zong kha kan dirkamh bak ko. Soiselnak kan nei bak lo. Kan dirkamh bak. Ṭha seh ti kan duh tuk ruang i kan chimmi le kan duh ning i thil a si deuh lo ve lo tikah he kan zaimi tu hna khi CNF CNA a domi hna zongah mi cheukhat nih an kan ruah khawh asinain a rak si lo nemmang in ṭha seh ti duh tuk ah kan vuivainak bia kha tampi a chuakmi kha a um ve. Le kha bantuk te zong kha theihthiam a hau. Kha bantuk in khan nihin ni ah Chinland Club le Vaurawng he kan i pehtlaihnak ah hin rianṭuantu chungah i dohdalnak kanmah hi ṭhawng usih. Chinland Club nih kanmah hi Chinland Club pi hi miphun huap in ṭhawng ciammam si law a dang paoh Vaurawng hna hi lo hna seh, um ti hna hlah seh ti bantuk khurkhuruahnak an neih ahcun an i palh taktak ve lai. Mah khakha an ruahnak taktak a si ahcun a si a si lai ka zum lo. I kanmah zong nih kha bantuk kha neih hrimhrim lo ding khi a si. Le cucaah Chinland Club le Vaurawng lakkar ah hin hruaitu le hruaitu nih cun i dan kan i dang lo, kan khurkhuruahnak tiah ka hmuh. Asinain kan fan pawl cheukhat nih tu nih hin aa dang ti phun in nan kan ruah a theithiam ve lomi nih. Asinain khakha nan mawh ve lo. Nain kanmah Vaurawng dirhmun tu cu zeiti poah ah CNF CNA zong kan dirkamh lai. Cu pin ah cun ralhrang a domi bu paohpaoh kan dirkamh khawh chungin dirkamh khawh a caan a rem le hmunhma nih a pek i thil sining nih a pek ko ahcun kha bantuk kha cu cu hlan i kan kal ning peng in kan kal peng ko. Nihin ni tiang kan thinlung put zong si zeicahtiah cu ral tei kan duh caah mi zeihmanh kan cawisang tuk hlei lo, mi zei bu hmanh kan nam hlei lo. Miphun ca aa pumpemi paohpaoh hmunkhat te ah kan ruah hna. Cu caah cun a ṭha bik in rianṭuan kan i tim i a ṭha bik i rianṭuan kan i timh ko bu zongah kan palhmi tete zong thil tampi a um ve hrimhrim lai. Asinain kan i tinhmi si loin kan palh sualmi thil pawl kha tampi a um i mipi ca kan duhmi hna cu Chinland Club le Vaurawng hi mipi nan thinlung i nan kan pianter sual maw, pakhat le pakhat cuai nan kan thlai sual maw, annih hi cu deuh anih hi cu deuh ti phun i nan ruah sual si ahcun tu hnu ah kha bantuk khurkhuaruahnak kha um ti hrimhrim hlah seh ti kha chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun kanmah rianṭuantu nih kan thinlung put chungah a ummi si lo i thleidannak kha ti kha kanmah rianṭuantu thinlung puttu kha ka langhter duhmi si. Tampi ka lawm. Kha cu vial siseh ka bia sau. E update neimi kan um si le update van tuah ta usih law. Okay, keimah update. Zaangfahnak tein ka bank ah nguntluai timi min in hliamtuar ca dollar 100 a lut i khakha zahan ah thla ni sarih ah khan a lut. Uh, Thekmeisen na ka kua lo le aho na si kha ka van in fiang deuh lo le zaangfah tein tuchun ah a kan na kan ngaih ve si ahcun van ka text ta te law tiah kan nawl. Pu No Hnin Thawng, Khampat, Melbourne khuasa hliamtuar ca dollar 100 le zahan ah biakku um lo kar ah uh, Pu Chan Haih Thangzang Brisbane i khuasami nih biakku kha amah hi Europe ram in Australia a van a ṭhialmi si i Europe a ngai tuk mah caah cun uh, Europe ram nuam timi hla te kha tiah dollar 50 in amah pumpak te kha a request i tuzan ah biakku na si khawh ahcun van kan sak piak te law dollar 50 cu ka van in kuat colh lai. Mat vial cu update ka tuah khawhmi si. Kai lawm e Pu Mawi. Hmm, kan i lawm tuk. A dang te um maw? Uh, keimah kha cikum lo kha khan avan avan thawhmi te kha van kuat tawn hna nan thanh ko hna nain an nan thanh ka van thei lo le hika kan ti le hika Maryland kanmah pawng ummi upa khi kum upa ngai cangmi an si hna le an thong peng nu nih khan dollar 50 a rak thawh. Cucun Marcy pi pi Sui Doi nih kan dollar 50 a rak thawh. Mah kha khi ka van chim than duh le annih hi rian zong a ṭuan ti lomi khi zeihmanh hi kan dothlennak kan ram a ṭhatnak nih khin an caah khin zei zeihmanh khi thathnamnak ah a va chuahpi ti lo dingmi pumpak ca hna va si ko le asinain siherh ngai in hiti hin ve an ṭang tuah hin le hi bantuk hna an ṭan i kan mino le kap hna a duh tawk i a khi a tlong a liang kho a kawl a hawl kho hna kan ṭan lomi hna khi kam khat cun khi a van kan challenge ngai mi khi a lo le cucaah cu khate kha van chim ta ka van duh le atu bak kha ka hin cung nawl sinin dollar 100 rak lut le cu vial cu update ka van tuah ta duh ka kai lawm kut beng nai lawm hna usih. Hmm. Kan i lawm. Kha. A dang um lo si cun biakku hla fung khat in phat wan cio kan kal kho cang e. Oh, Pu Mawi chikhate ma hla kha ve lo mu computer ka van thlen ruang khan song track lei kha tlawmpal te van download le van ve than a hau ca khan hnu deuh ah ka van ka fial kho hnga maw zangfahnak tein. Eh, siseh, hnu deuh kan fial lai. Kha cuti si ahcun kan kal ning te kan van kal ṭhan ko lai la. Kan van i hel ṭhan lai la tiin Pu Van Caan siseh law part 2. Kha Pu Van tong. Siseh. Uh, tuzan cu kanmah caan hman a si pat ai tiah khan a zeiti paoh in cun kan chim a si la lo hi mu. Uh, kan uh, kan hmuh ning te kha uh, kan dothlennak hi kan tei ko lai. Teitu cu Pathian a si tiah uh, ka ti. Atu ning te nan kal ahcun nan tei lai lo cu uh, a ti tawk zong kha kan um. Uh, a phung bak a si. Zahan ah ka chim cang. Lungrualnak kan timi zeitindah Chin miphun kan dihlak cun kan lung cu ai rual khawh lai. Kanmah Hriangkhan khuate dawng zakhat khuasa hmanh kan lung ai rual kho lo. Kan innchungkhur khar ah fapa pasarih kan si le aho hmanh kan lung ai rual lo. Cucu cucu i a chuakmi kan si caah hin kan dothlennak pakhat a si ko zong ah hin kan lung cu ai rual kho lai lo. Pakhat nih kehlei in doh kan duh lai, pakhat nih orhlei in do kan duh lai i kan lung cu ai rual kho lai lo. Sihmanhsehlaw cu chung vialte cun nihin ah cun kan i fianmi cu kan dohmi pakhat, kan ral pakhat timi hi kan dihlak te kan i fian ko caah Pathian nih teinak cu a kan pek te ko lai ti kha kei cu kai ruahchan peng ko. Tuan deuh ka bia bantukin kum 20 ah thil pakhat ai thleng ka ti. 1988 i uh, CNF rak dirh ka te khan ka thin ah zawtnak a rak um i 2008 kum 20 a tlim bak ah ka thin kha thlen in a um. Kum 20 ah thil ai thleng ka ti kho. Mah bantuk te khan kai palh sual dek ma aw ka ti. CNF hi miphun ca a dirnak hi ai ai in ai thok e. Kum 20 a tlin i 2008 ah Tingsing cozah le CNF kahdaihnak biaruah dingin Ṭio ah rak i ton a si tiin ka theih ko. Cucu kum 20 a tlin bak ah a si. Mah caah cun 2008 ah Ṭio ah an i tong i 2012 ah Hakha ah minsen an thut te ko sih. Kum li hnu ah mu. Mah caah cun mihi kong kum 20 ah thil ai thleng ko ee timi ka chim ah hin a cheu nih cun mah ti si ahcun 2021 February thla in thil a van i thleng i hi hnu kum 20 pei kan dothlennak ding ah hin kan rauh ne la cu kum 20 i ai thlen ahcun tiah a ka ti zong an um i ka timi hna cu a si lo. 2008 ah min thut dingin timhtuahnak an nei i kum li a rauh ah minsen an thut bantukin 21 ah thil ai thleng i 2024 ah hin cun kan dothlennak hi kan tei te ko lai. Kum li a rau lai i hi tikah khin cun daihnak mahte khuakhan lairelnak kan hmu te ko lai tiah khin ka hei leh hna i ka tonmi chungah thil pakhat hnu pakhat tein a dotdot tein ka zoh lengmang tikah hin kum vui ahcun kan dothlennak hi kan tei te men ko lai timi hi keimah ka hmuh ning te ka thinlung te i a ummi cu si. Sihmanhsehlaw teinak a neitu cu kan Pathian a si caah kan Pathian nih zeitin a ruah lai tu cu kan thei lo. Cucu uh, vai ah American ka tlawn zong ah a cheu Khrihfabu ahcun cucu uh, ka chim pah voi voi thum hrawng cu ka chimmi si i a zei paoh si zong ah teinak a neitu cu kan Pathian si ko i Pathian kut ah chan ko hna usih law nihin ni kan dothlennak le cun hi bantukin fundraise a tuah ciomi bu vialte nih kan thinlung ah um dih ko seh ti ka duhmi cu Hi bantuk i fanrai thil ṭha kan i zuam cuahmah lio ah hin Pumawi chim bantukin khat le khat karlak ah khan biatuah phunphai in maw zei maw zei maw khi a um kho. Hihi hna i hnawhter hlah usih law kan i tinhmi pakhat a si. Kan dothlennak, kan lamthluan, kan target te hngal cio in Kha bantuk hnahnok luri pawl caah khan caan pek lo le thinlung pe loin kan target te kan hmuitinh te zohchih in fek tein kal ko hna usih ti kha hi bantuk fundraise a tuahmi bu vialte pengtlang kan si ah maw Chinland Club kan si ah maw kanmah kan si ah maw cute cu kan thinlung te ah chia ko hna usih ti kha uh, sawm ka van in duh hna i nihin ni ah Kan dothlennak ah keimah thinlung put te chim ning law hi kan dothlennak ralhrang kan dohnak ah hin dawnkhantu paohpaoh cu pah chih thluahmah ding ti hi kei cu ka lungput si. Kanmah ah rem lonak ṭhat lonak a ummi vialte zong hi i that cikcek kho selaw hmit kho u selaw cu hnu ah cun dothlennak ah hin fek tein kan dir kho lai ti hi kei ka lungput si i pakhat le pakhat pengtlang kan si zongah khi i hrialnak a ṭha la lo kannih Laimi cu mi tlawmte kan si le ti lo tein hi dothlennak kan lamthluan ah dawnkhantu paohpaoh hi cu i zoh sawsawh ti hna hlah usih timi hi keimah ka thinlung put te cu si i cu ka chim tikah hin cuka cu ṭhuat ding an si ti ka chim duhnak a si lo. Kan kar hlannak ah kan hmuitinh kan hlen sualnak hnga lo a kan dawn khamtu cu pah thluahmah ko usih ti kha kei cu ka thinlung put si i cucu fianghlang tein cucu ka duhnak te kha ka van langhter. Siseh aw Pu Mawi kha siseh kai lawm tuk a voi ka lim cang. Mm. Ka rian ka lim ti phun na si cang tu hi. Siseh Biakku nih hla van kan sa piak seh law cucun kan van ot ṭhan lai. Biakku kha tu kha Pavan tlangrua na rong hrang bau rong i tangka thawh le i tharul kan chuah piak tu kha si le ni zong nih khan tu kha yungci ya timi kha dollar 50 na van request ve tu kha le na thiam maw yungci ya timi cu na sak bal rua ka ti na thiam maw um maw sak bal ko kha. Okay, okay, tha thil kha zong kha van van chin chia u la caan ram cang ah kan rom tuk. Pavan kha tlangrua pavan tlangval tha na si. Hello. Eh, sung ka van thok ko la te. Hla van ka request tu chungah khan lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha hmaisa van chim ta ka duh. Nitin zantin lungsi vangin ni le thla kan rel ramdang hram le Lai lungrawn ngeihfa hringhran cu lungkil thli te ka nawl zawn ah mitthli dai rial ti bang zur kiarmar semnak Lairam ngai in Maw Lairam kan ram te ka ngai hluai kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te vung hrang siarmar law hitin vung chim u kan ram te kha Europe ram um nuam lai mi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu ram nuam ram rum ah leng hman ning kan semnak kan lai ram hlei ahcun lawmhnak nuamhnak a tling kho lo sifah santlai lo kan ram te nai dawh khun ko maw kan Lairam Iang hlei par tin bor Maw Lairam kan ram te ka ngai hluai kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te vung hrang siarmar law hitin vung chim u kan ram te kha Zurup ram nuam um lai mi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. Ni le thla aw liam zawkzawk law lawmhnak ni ceu dawh tlang cang ko seh tiin ramkip in kan hram e kan biak cung Pathian lairel law thluachuah van nih tlung seh. A mak tuk e. Zeitluk tiang hlah a mak puvan van tuak hna tunai sak mi kha a linh lei degree khin van tah la zeitluk hrawng la phak hnga. Kanmah Melbourne degree cun 47 bak a phan. RT hmin kho. RT hmin kho. Kan i lawm taktak si. Kha, cuti si ahcun pucung te kan van fuh ṭhan rih lai. Part two nak. A nuam ngaingai tuzan bantuk hi mu. Lo se se lo kha Pu Mawi. Tuzan hi ruah lo in seher bia na ti le ruah lo cu si lai caah khan mipi zong atu hi kei ka step ai thleng le amak lo deuh cang rua ka ti tu hi. Tuan kha Dr. Bawi he kan rak ti tawn mi cu kan bia tawi ko seh timi kha kan let le kan bia fak ko seh kan rak ti le kan bia rak fak ngaingai. Kan biafah lio ah khan cun kan bia ngeih kha nan rak huam ngang nain kan bia fakmi kha a cheu nih le nan celh ṭung lo le ka bia nem ko seh ka ti le ka bia nem hnuan Pu Mawi le Pu Alex le Pu Van bia he an sita le kai lak deuh cang le ka nem deuh ah le zei huaha nan kan rel hoi lo fah le nan kan sik pah ṭung lengmang tikah khan a lak lawh ngai in kei zong tu hi ka um le Hi a caan ahcun kan chim lengmang bantukin biachim hi a ol cio lo. Kannih pawl le bang cu biachim thiam lo ciomi kan si tikah khan kan duhning lungtuk in bia hi kan chim tawn tikah kan i palhmi hi a tam hringhren. I a caan ahcun lungfah mipi zong nan lung kan in fahtermi hna tam ngai lai. Cun keimah pumpak in tuzaan hi mah cio nih saherh bia cio chim a si caah khan van chim ka duh ngaimi cu ka cawn lem lo i ka thiam ngangmi a ka neng ngaimi cu bianek i miti phunphai hi ka thiam phun te khi si le aho nih an ka chimhmi cu si lo nain kha pawl kha minung tampi zong hi sinah hin kha bantuk bia kha ka chim ṭheo i mi lung hi tampi ka fahter ve tawn ṭheo kha bantuk kha i a caan ahcun mipi zong nih nan kan theihthiam dingmi ka duh ngaimi cu pumpak in kha bantuk phun kanmah le kan khuaruah ning level niam tein bia fak hna kan chim tawn tikah a cheukhat nih theihthiam loin vaurawng van puh hei ti bantuk pawl kha kha bantuk zawn tete kha hong kan theithiam u law ka tinak kha si. Cun vaurawng kan ti lengmang tikah mipi nih thazaang nan kan pek ruangah vaurawng hi a ngai te ti si ahcun nihin ni tiang kar a va hlan khawhmi khi si ko i Cucaah cun a zei khom a si ah mipi zong nih fak deuh in kan ruahpiak thiam ding i ka duhmi cu kha bantuk i biachim fak kan rak hmanmi zong kha mipi kan lungtal tho deuh seh ti i kan lungfah lungtuk i bia kan chimmi tampi kha um ve. Kha bantuk zawn tete ah khan pumpak i an chimmi tete si ti kha nan van kan theihthiam dingah van nolh ṭhan ka duh. Keimah pumpak zong biafak tampi rak chimmi ka si caah khan. Cun kan ruahnak zong kha mipi ruahnak he ai kalh deuhnak tete zong tampi um kho tawn. I nan kan dawt in hin ni tiang mipi nih nan kan dirkamh peng bantukin nan lung a tling lo tukmi a si lo tukmi tete cu pumpak zong in text message i kuat khawh si. Nan biachim tete hi i ralring deuh u hiti nan timi mipi nih kan rem lo ti bantuk tete zong khi ruahnak kan cheu u law ti kha kei cu keimah pumpak tein cucu cuti nan kan ti ahcun vaurawng nan dawt zong si vaurawng kan ti lengmang tikah kanmah hi kai a thumi pawl a tawlreltu pawl ta khi a si hlei lo vaurawng cu mipi ta kha si ko cucaah cun khati te khan aho paoh thai pe cio hna usih law ti kha van chim ka duh ngai i amah belte kan Pu Thawng nih a van chim bantuk khan vaurawng le Chinland Club kong te ah khan tlawmpal van chim ding ahcun tu an vaurawng i a thu tawnmi pa pa pawl i ti u selaw hihi Chinland Club ai thok ka in rian a tuan i hi lu ban ah a tuan viarmi kan si kan dihlak te hi nizan ti ni tiang kha kan tuan tu kan nih cio zong kan tuan peng ko tu zong kan tuan cuahmah ko cucaah cun kan i khat dih ti kha nan kan theihthiam piak ding ka duh ngai cun meeting zong a zei poah ai telmi ka si ko caah khan zeitik hmanh ah hruaitu paohpaoh hi u le nau bantuk ai ruatmi lawng te kan si ti kha mipi zong nih kan theihthiam piak u law ai dannak te cu Chinland Club zong ah ka chim cang i Vaurawng zong ka van nolh duhmi cu atu Pu Mawi nih khan chim cang i Chinland Club cu a zei bantuk paoh kha CNF ca bak i rianṭuanmi si. Cucu kan fian ding si. Vaurawng tu hi cu CNF kha 100% supporter kan si tiah kan kan chimh lengmang hna. I supporter cu kan si ko bu ah khan CNF ca lawng si loin atu bantuk medical team a si zongah maw khoika maw khoika maw a herhnak emergency ummi vialte paoh zongah khan kan au chih. Cucaah cun a kau deuh in kan au ka timi kha si. Khate kha mipi zong nih kan theihthiam piak u law kan kalpimi lamtluan cu ai khat ti te khan hong kan ruah piak u law Pu Van nih kan hnulei khan a chimmi ka van nolh a si ahcun Kawl phaisa pia i kong le pan kan ti bantuk phun khin ai then khomi si lo. Atu zong hi nai i US vialte kan tlawnnak vialte kha vaurawng kan far le pawl Pu Van telh in cucu Chinland Club nih kan hman hna le US pumpuluk ah fundraise kan tuah ko. Cu bantuk cun a khi ai khatmi ai zuan hnawhmi kan si. Cun cu lawng si loin keimah kha khati van ti tikah a thei tukmi bantuk khi cu ai dawh lai lo nain keimah nih ka theih ko caah khan Vaurawng nih hin phaisa kan hmuhmi vialte CNF CNA biatak tein hriam kan zalhnak kong zong a siseh zeidang kong zong a siseh law Vaurawng in biatak tein kan khi ai thokmi bantuk thil biatak te kan van ṭhanchonak bantuk kha si dih. Cucu detail tuk mipi sinah chim awk a ṭhat lomi tampi um tawn. Cun atu zongah Chinland Club phaisa kuat a hau ti i phaisa a daih lo si ahcun Vaurawng i a ummi phaisa paoh kha Chinland Club i a daih lo paoh Vaurawng nih kuat a kuat peng kha si fawn. Kha bantuk khan ai ṭhuanmi ai khatmi kong le pan bantuk kan si peng ti kha mipi zong nih kan theihthiam piak u law. Cun cu zawn te ah a cheukhat nih nan van kan theihthiam lomi cu atu ka chim bantuk khan aho paoh hi biachim kan thiam cio lo kan lungduh tuk khin bia fak tuk kan chim tawn tikah pumpak i kan chimmi zawn te tu kha Vaurawng i bia kan chimmi kha Vaurawng ah nan kan relh piak tawn. Chinland Club lila zong nih an chimmi kha Chinland Club ti bantuk khin nan ruah tawn caah a si. Hruaitu te kha keimah nih ka theih dih ko caah khan zeitindah kan i khawn sual lai lo, zeitindah kan ṭan ti lai ti khuaruat mi lawng te kan si dih ti kha mipi zong nih kan theihthiam piak u law. A zeidang si loin kan tinhmi ai khat, cucun kan kalmi zong ai khat, kanmah cio zong kha hmunkhat te rian ṭuan ti peng kan si ko hna timi te kha hong kan theihthiam piak u ti kha van chim ka duh. Cun atu ka van ti bantuk te khan hi hnu hmailei zong ah nan lungsia rem lo tukmi um si ahcun pumpak tete zong in siseh cun comment zong ah khin si ko seh law zei kan ti la ruahnak te zong kan cheu u. Cun a caan ah cun a fak ngaimi cu keimah zong biafak chim kha ka hman ngai tikah biafak cu ka chim nain comment chia ngang hna ning kan pek ve ahcun a nuam lo ngang ṭhiamṭhiam. I a taktak kan ti si ahcun comment tete nih hin mi tha zorter ngai i a caan le bang ahcun kan pa le pipi hmanh kha duh tawk i nan soisel tawn hna tikah Vaurawng a si zongah Chinland Club te hna va si zongah biachim kha ni harh ngai kan sawm hna ah hin zeicahtiah comment chia ruangah khin si. E a zei khom si ah a caan ahcun thil ṭha tuah hi kan miphun ningpi kan i zuam hmanh ah kan i olh lo. Asinain thil ṭhalo tuah timi te hi cu aho hmanthlak hmanh ṭhiṭha a tar lem lomi kan va si zongah kha pawl tete nih khan thil ṭhalo hi cu tuah khawh si. Asina belte in kan philh lo dingmi tu cu thil ṭhalo a tuahtu paoh hi mi nih hin thil ṭhalo hi kan rak duh cio lo le phungthluk i um bantuk hin mu kha thil ṭhalo te kha a va kir ṭhan lengmang le a donghnak ah cun a ṭialtu pa le a chimtu pa zawn te khan a va tla ve lengmang. Khate tu kha ho paoh nih thei hna u si law thil chiatu hi thil olte si aho khoika ummi si ti kan in theih hna lo hmanh ah mi tampi thazornak nan tuah kho ve ko nain khanak khan cun a si khawh ahcun atu cu lungfim caan a si cang i comment ṭha tete zong pe hna u sih. Cucun i palhnak cio le lung a tlin lonak cio zong kha lungthiang tein i chim hna u sih. Khati bantuk te kan um ah khan cun thil ṭha ngai si ko hnga timi te kha van chim ka duh le cun hi hnu hmailei zong ah a fiang lomi tete kan um sual a si ahcun atu bantuk i vaurawng kan dirhmun kong zong ah hin pumpak tete zong kan hal u chim zong kan chim lai. Cucun ka van peh duh rihmi cu Pathian nih a kan dawt caah vaurawng i a ṭhumi vaurawng team pawl hi Pathian zaangfahnak Pathian thluachuah kanmah le kan tintawk te cio in a tingcomi kan si i a nai zong ah khan upa cheukhat nih khan bia ning kan hal tawn i a si lo le si lo ca khan ṭial cheu vaurawng pawl le lahkhah an i pe hi ti bantuk pawl a si lo tiah kan chim lengmang nain an hnu ah khan van an van nolh ṭhan lengmang ṭhiamṭhiam i kha bantuk tete zong kha a caan ahcun chim phu khi a si lo nain mipi an buaiter sual hna lai ti ka ruah caah khan si i kha bantuk pawl hrimhrim kha atu ka chim bantuk khan zeitindah kan miphun caah zeizat dah ka thawh lai ti i kan thawhmi kha kan chim ah le porhlawt a lawh lai caah kan chim ti lai lo i zarannak tam a thomi lawngte kan si ti kha hong kan theihthiam piak u law mipi nih nan thawhmi tete hi kha bantuk menmen ah a hmang phun kan si lo ee timi te zong kha cucaah cun kha bantuk te i nan theihmi a si lomi nan theih sualmi um si ahcun pumpak zong hong kan chawn tawn u hong kan hal tawn u law ti te zong kha van chim ka duh le hi hnu hmailei zong ah vaurawng zong kan ṭhawng chin lengmang lai. Mipi nih thla nan kan campiak peng, mipi nih nan kan dirkamh peng ko. Cucaah cun kanmah hrang cio kan si lo. Atu i kan chim bantuk khan rian le khai lak cio kan si. Zei khom si ah kan mipi zong nih an huam lem lo ahcun ma ko cang usih ca ti sual usih law kan lung hna a dongh ve kan mak thamtham ahcun kanmah pumpawcawm rianṭuannak ah haw caan kan hman cio ko lai cu. Taktak ti ahcun hiti van chim ai dawh tuk lo nain kanmah le kan khap tawng i kan khap tawk in business a neimi lawngte kan si le kan i manh lo ning hi ngaihchia bak khi si. Kha bantuk dirhmun lawngte a dirmi kan si tikah khan tahchunhnak ah va ngol usih law atu bantuk i kan pasal ṭha hna hliamtuarmi vialte aho nih dah zohkhenh hna lai? Fiangte kan chim si ahcun CDF vialte an tling kan zohkhenhmi hna ah khin mu. CDF vialte zong nih biatak tein lawmhnak an chim ding si. Cun atu CNF kan ralkap vialte CNA vialte zong khi atu bantuk hliamtuarnak kongah vaurawng mipi nih phaisa nan thawhmi kan zohkhenh ai zohkhenhmi lawngte an si dih ti kha van thei u law atu i zohkhenhnak kan hman cangmi hi a tlawm lo. Atu hrawng le bang cu minung kan hung karh thluahmah tikah thakhat ah hin dollar thong 20 cin kuat peng an hau. Khakha si tikah mipi zong nih biatak tein nan kan zuan hnawh a hau. Khrihfabu tiang nih i zuan hnawh kan hau. Cucaah cun aho hrang hmanh si lo. Kan pasal ṭha hna kutke tlamtling ti lomi le a zawfakmi hna ca si ko caah khan kha bantuk tete zong kha zei kan ti la thachiat khawh cio si tha va chia sila zeitindah kan miphun kan um la ti tiang khi ruat in aho paoh thaṭhatnak i pe hna usih. A ruang cu kanmah ca hrang cio si loin kan miphun le ram ca cio ah kan ti khawh tawk cio i bia chimmi le a ṭangmi cio kan si ko caah khan i palhnak tete ummi zong i chim hna usih, i ngaithiam hna usih ti kha donghnak te ah sau nawn tein ka van chim duhmi si lo tampi kai lawm e. Tungte kan i lawm tuk. Si, a ṭha. Ah. Siah cun bia kan van peh rih ko lai. Tu kha Pu Alek caan si nan Pu Cung te ka per rua. Pu Alek nangmah caan si ma? Tuan deuh kha. Salo, salo. Eh. Se se cun Dr. Boy ka van sawm than rih lai cu ti. Dr. Boy. Zei duh paoh maw chim lung um paoh maw chim ding si thiamthiam maw zei ko. Ah. Si. Lung um lomi cu chim awk ṭha lo lung ummi van tawng ko. Tunai vaurawng zong bantuk si A um huaha ti lo ah khan cun a poi lem lo. Um nangmah nih na siaherhmi chim duhmi. Khi kanmah hi vaurawng si man chimmi kha si le kanmah vaurawng team zong hi kan chim bantuk kha minung kan si cio atu ah mah le zawn cio ah khan khi dirhmun tete kha kan nei cio hna le ruahmi zong kan nei cio hna le atu hi vaurawng kan rak thoknak zawn te lungput te kha van coih ta van char ta ka duhmi cu kanmah rual hi a tam u cu hmunkhat ah rak ummi Khrihfabu pakhat te rak ummi kan si i ram le miphun kongkau ah hin zan khua hmanh a dei huammi kan rak si le cuti i a rak tui khomi a rak cawlcang vemi kan rak si tikah atu dothlennak zoh sawh a ṭha ti lomi kan mipi nih an man tuar cuahmah tikah khan kan man ko au hna zeidah kan tuah lai zeidah kan tuah khawhmi um lai tiin zeikhom si hmanh ah kanmah tel kan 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 kal khawh lo kan kan tel khawh lo kanmah can ai ah meithal zun khat cio hi aman rak hei hal hna na kulaw thawk khawh kan i zuam hnik lai tiin meithal zun khat ca cio i rak thawh in cun dollar thong li rak si le cu lio cun le cu cun hi varong ti zong rak si lo CDM defense kan rak ti i CDM tuahmi pawl kha heh chat ti an an vei an an tuai tam hna tikah khan an hrem hna an thong an thlak hna an tlaih hna an thah hna an thah hna tikah khan ka bantuk a kan chanh chuah piak kho tu cu CNF lawng kha kha lio khan CDF zong rak um rih lo a rak si caah khan anmah tal hi thazaang kan pe hna ti khi a rak i thokmi kha kan si i cuticun mah kha zawn i kan i khahnak zawn te kha kan lung kan lungput kha i hal hau lo khan kan i thei cia le khati i a vai thawh ve ti sawm lian hmanh a hau lomi kha kha tin kan tuah hi kan ti le minung pakua hra hrawng hrang khin ka hrawng hrang rak, rak thei cia mi khan kan rak thawh i cuticun a kal vi mai tu tiang a lan thai mi khi varong team hi kan sin hna le cucun i pumpak khi atu caan hong sau ruam ruam an ka khan kan hmuh ning kan ruah ning zong khi pumpak zong kha aidannak kan i el kan mah varong team karlak zong ah hin bia hi kan i el caan hi tampi kan hmuh hmuh ning pom ning duh ning kha minung kan si bantukin ai khat lo le cucaah cun kan bia pakhat cu ai si ngammi ai capo ngammi kan si ti hi kan bia si tawn khua caan ah thideng in kan van i capo hna. Cu lak la cu tlawmpal ah khin fak nawn hna khin kan van i sik cak bantuk zong khi a van um ṭhiamṭhiam le cuti i a kal i hi chun ah hin zan ah hin tin kan ṭhu chun ah hin sau taktak khi khua caan nazi pahnih chung te hna hi meeting bantuk meeting pah biaruah pah khi discussion bantuk khi kan nei tawn i cucun a kal pengmi kha atu tiang hi si ko le kha ti khan kan kal peng ning kha a si i kan a kan funtom cemtu hi ai si ngammi kan si ai capo ngammi kan si ti hi si le America ah hin bia pakhat ummi cu an tlaihmi cu ai capo ai capo ngam lomi hi cu rian an ṭuanṭi kho taktak lo ti si le ai capo ngam lomi hi ti kamka nawn i pangpang nawn i ai bumi pawl hi rian an ṭuanṭi kho tak lo ti si le cucaah cun rian ṭuanṭi khawh taktak nak hnga ding ah hin capo hna a saiṭi khomi si hi i ngamh tlak le kha a rak haumi khi si le cucun i sik ngam ti hi kan biatlaih i si fawn le khakha i sik ngam hi a haumi si i dawt taktak ahcun i sik ngam lo te hna hi cu i cak ngam lo khin cun thil dik taktak kha khi ai tuah kho ti lo le America ah hin dinnak ṭanh timi hi zeidah si ti ahcun action lak ngam khi si le kannih ram ramchia kha deuh pawl khi dinnak kan kan ṭanh ngam lomi khi a poi cemmi si khakha thil ṭhalo te hna khi action kan la ngam lo le khakha tahchunhnak ah motor kan mong motor kan mong i aki a puat puat mu a pit pit kan ti la maw a hon tum ding mi khi license motor mong khawhnak ah kan um hrimhrim hau lam pakhat lampi ah pakhat khat na tang an tong kho hi mai mai hi a on khawh lo cun motor kha lam ah khan mong khawh a si lo a ruang cu pakhat khat cang sual cu lo na tum a hau ti khi si ta cun kan hmai ka zuri pakhat nih motor duh paoh na mong mah kha Kan i Laimi nih cun kan hrial ziar, kan tum ngam lo, kan pit ngam lo. Anan Mirang cu a hmaika motor mong ningcang lo mong ding ahcun a pit bak kha kha. Ho si zong a kher lo. A pit bak ko. A ruang cu mi midang caah khan ṭihnung a si caah khan. Le kan nih Laimi cu ka bantuk kha kan hrial ziar le a ka sik sual la le a pakhat kan vei sual la ti kan phang le kan i phet chem le kanmah a hrial tu kan hrial. Kha bantuk lungput kha ram cangkang ahcun an uar lo ngai. Ka bantuk action a la ngam lomi, dinnak a ṭanh ngam lomi lungput a si ti si. Le khakha tunai ka van bia van chah ahcun i sik ngam timi kha rianṭuan khawhnak taktak ah hin a rak hau fawn. Le atu vau rong i kanmah team te kan kal khawhnak hnga ding ah khin ai si ngammi ai capo ngammi kan sinak zawn te khi tu tiang a kan siangtlai cemtu pakhat ah khin a si ko ti khi keimah cu keimah pumpak hmuhning zong khi a va si le kan hawi zong nih an pom dek maw cu ka thei ve thlo lo cucu a chim zong khi ka chim tawn le cucu atu kan kal cio ning ka si le khua caan ah atu bantuk in phunphun comment le kan don caan zong ka um kanmah zong kan bia hi fak ve mipi kha hi kan kan i challenge deuh lo ahcun thazaang hi kan chuah khawh lai lo caah khan khua caan cun bia fak fak kha kan bia fak ko seh cu lo tangka a chuah khawh kha mipi i um thiam lo kan i tuah deuh ko lo khan cun thazaang kha a chuah khawh lo caah khan bia fak deuh mi kha um kho um thiam lo ding i tuah te hna zong kha a hauh caah khan biafak zong kha kan hman caan kha a va um i kha kha kan kan thazaang lila zong kha kan hman le ralhrang pei an sual tuk fam cu kanmah ti um ko mi cu pei an kan thah fam cu kan biakinn an kan khangh piak fam cu kan pastor kan thah piak fam cu cucaah cun hi mah hi ral do lo i um sawsawh mi hi cu biatak te i kan i sik hau kan i cak i biafak pipi zong in kan i ti chih hau timi kha kan kan theory pakhat khi a si cu kan kal ning kha si le cu te cu mipi zong nih nan kan theihpi nan kan theihthiam ning khan ka van char ta duh cucun atu ah boruak tuan deuh ka chimmi boruak hi a dai zuahmah le a panh mipi zong hi tihin thinlung hi a vaivuan bantuk kan um tikah hin thinlung van funtom ṭhan van funtom ṭhan le mei a van alhter ṭhan hi a van biapi ngaingai i tu bantuk atu bantuk caan ah hin kha zawn ah atu ah dai tein um hna selaw thil hi pung hmaan siseh law ti hi hi zeipaoh hi mipi an thinlung dai seh ti hi Min Aung Hlaing te ralhrang nih an duh taktak mi an chun mang bak si le cucaah cun Vaurawng zong hi um sawk kan ṭha lo zan chiar te minung zohtu kan um lo zongah kan ṭhut peng hau ko ti khi kan i seh chih mi cu si cu zong cu chim cu kan hei chim ko nain har cu har ngai kan a ban zong kan ba ngai ve cang i asinain hi kan daih sawsawh ko a si ahcun kan um sawsawh ko si ahcun Min Aung Hlaing te ralhrang pawl an lungtling tuk lai. Cun anmah khi lam rak sial piak bantuk hei zoh sawh bantuk khi a si cang lai caah khan mipi hi kan dai hrimhrim lo daih awk kan ṭha lo timi hi langhter peng tapeih hmoh peng bantuk khi a haumi khi si. Kan i tel khawhnak zawn cio ah kan pawngkam fundraising siseh an tuahmi siseh zeimaw tapeih hmohnak zong siseh zeimaw khi meeting bantuk tete mipi thazaang a peknak dothlennak thazaang a peknak paoh paoh ah khan cun ka rian bak a si ve ti i i tel cio kha a hau bak mi khi si ma kha kei cum kha kha mandatory ka ti mah le umnak zawn cio ah tahchun ah fundraising te hna concert te hna um kha kha nan ka tel cio kan ka tel cio kha kan rian bak si kha kha thil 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 te tuai in si lo kha bantuk i i tel ve lo i daithlang rak um te hna kha tu ah hin Min Aung Hlaing indirect in ki indirect in Min Aung Hlaing thazaang rak pek kha si. Atu ah minung tampi cu dai te um pung hman si kha kan duh tuk cang le ramleng le bang cu picnic hna kan tuah a phunphun vacation kan la a phunphun in ti rawl kan i dangh hna kan tlong kan liang hna capo kan sai hna bianuam kan chim hna i khakha minung kan si le kha cu ka hau ta hau kan hau ve asinain live ta kan i thlah cio tikah khan kam khat le in hi ral a do cuahmah mi pawl nih khan an rak kan hngar tuk le khan nih khan hi an thinlung tam tuk khan an moral khi kan rak hrawh le fundraising he ai pehtlai lem lomi pawl hna kanmah pumpak nuamhnak pawl hna tam tuk i kan langhter si ah khan cu kan nih khan mipi moral kha khi alet khin khi kan dothlennak moral kha khi a zuhter le cu caan ka van chim duhmi cu dai te um awk kan ṭha lo dai te um hi Min Aung Hlaing thazaang pek a si caah khan dai tein um hna um hna hlah usih law atu vau zong hi a um sawsawh um sawsawh nak khan cun rak kan view peng ko u view kan tam deuh ah hin dai tein an um lo ti kha a lang tangka hna kan van thawh le bang ahhin cun khi an cawl taktak hi ti kha a lang i thazaang kan van chuah ṭual mal le bang khan cun khan nih khan tampi khi moral kha a van kaiter tawn a van kaiter tawn caah khan kan mal kan zawn cio khan tang ṭual mal rih ko hna usih daih awk kan ṭha lo ti te kha ka van chim ta ṭhan duh kai lawm. Ha tuk, kan i lawm tuk. Asiahcun tuzan kan caan hman hi a donghnak lei kan kal cang lai. I mipi a dongh tiang rak kan zohtu kan i lawm i biakku hla lawng kan van ngai cang lai. A dang bia cu tuzan tu cu kan chim ti lai lo i biakku hla kan van ngai lai i donghnak lei ah kan van kal lai tuzan cu pualak nih donghnak kan tuah piak te lai. Biakku hla kha fung khat ma request um fung hnih Oh, fungkhat van sa law pualak nih donghnak a kan tuah piak lai tu caan. Kan caan donghnak si ko lai. Hello, Pu Moi kai lawm. Le hla van ka request tu Tata Van na chung zong ah khan lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha ka van chim ta duh. ခုထွာအသက်ထူတော့စတဲ့ကြတာပဲမင်းရဲ့ဘဝမှာဘာကိုယုံကြည်လဲယုံကြည်ရတစ်ခုထွာအဆုံးတန်ရှောင်းလိုက်ပါရှင်တဲ့တော့ရောက်မှာပါ ယုံကြည်ရတစ်ခုထွာအသက်ထူတော့စတဲ့ကြတာပဲမင်းရဲ့ဘဝမှာဘာကိုယုံကြည်လဲယုံကြည်ရတစ်ခုထွာအဆုံးတန်ရှောင်းလိုက်ပါတနေ့တော့ရောက်မှာပါကလုံး Na thiam tuk e aw. Kha Lai Idol comment phun khan van comment ta nik si ca cu cu ka tluk tha mi. Thiam tuk thiam tuk le phu alek di donghnak ah van tuah pah ko ne seh. Ah, na aw kha a thim deuh hlek in ka thei le. Ah. Kan tuk ka cu van chuah duh hlah tuzan cun. Zeilo tuzan hi ah nuam ngai in caan kan hmang kan ti kan mah cang ahcun sinain kan chim voi hna cu si. Ah duh tu zazat hua tu zazat ti si le vaurawng hi tu hi follower hi zeilo hrawng ah kan zei kan ti la thong 12 hrawng hrang a kan follow mi nan se hi minung thong 12 tuan deuh cu thong 50 hrawng si le kan like kan kan page kan hack ca khan te ma kha atu hi thong 12 hrawng hrang thong 12 tling deuh lo rual lo dah ka ti ma cu hrawng cu follower kan nei mah follower a kan tuah mi lak ah hin comment a tial lengmang mi hi cu minung pakul hrawng hrang level hrawng hrang khi si le thazaang nih kan pek mi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. I comment hi vaya freedom of speech a si le zalong ten ho paoh kha i comment cio si a tha ngai ngai mi si. Sihmanhsehlaw kan nih ethic hi cu kan cawn deuh cu a hau ko. Zeicahtiah cun kan lungthin i a um taktak lem lomi zong khi a cheu cu i ceih hna seh hei ti i ti hram sawsawh si lo si ah a el thlor i el sawsawh hei ti bantuk zong cu hmangmi kha kanmah kan character ah khan a um ve tawn le mah ruangah khin kha bantuk minung pali nga hrawnghrang khi khoika poah ah i tel phung a si le siangngakchia lak zong cun takphek neimi zeimawzat cu um phung si an ti bantuk khin khoika hmunhma poah ummi si i kan chim bantukin kha bantuk nih khin rian ṭuan ai thawh ve cangmi minung khi hna a hnawh bal hna lo. I vau ruang zong hna kan hnawh lem lo nihin ni tiang. Midang zong khi hna hnawh hna lai lo. Atu ah NUG zong he tiah cheu cu an soi ko hna natein hna hnawh hna lo. Zeicah an i tinhmi an i fiang, an tuahmi an i fiang. Mi zei paoh zong kha kha bantuk nih khan hna hnawh lo ding khi biapi ngai. Hi hnu hmailei ah cun a biapi chin lengmang caah khin khakha ti khan kal a hau. Tahchunhnak ah atu ah kan dothlennak ah Dr. Hmuh Thang, Pu Henry Van Thio, kan bochan taktak mi hna kan pa le zong ruah lo piin ralhrang lei ah rian an ṭuan ko. Khan nih khan dothlennak lei kap i a kalmi kha hna an kan hnawh awk si lo. Zei ruangah ti cun an nih an ruahnak te an i fiang ve, an duhmi te an thim ve, an duhmi an chim ve ko. Cucaah cun khakha kan nih nih eh an nih zong kan lakah mifim bak an si natein an nih zong nih ralhrang lei an kal ko caah kan kal ve awk a si ti bantuk citi ne khati ne ti khi a caan si lo. Kha khi khi ai khat tiah ka ruah comment i zei kan tel i ti hram phun pha hi mu le cucaah cun khan i kan hna kan hnawh ding si lo le hmailei zong hna kan hnawh la lo. Kan i tinhmi ai fiangmi cu kan i tinhmi te kan kal peng ko hna lai ti kha kan sawm hna. Hi vai ah follow thong 12 hrawng hrang ah kan nan kan tuahmi chungah khan minung thong 12 dengmang kha kan leitang nan si ko caah khan khetu khi kan thazaang si deuh awk si. Hmailei zong ah aho kan aho paoh nih khan cucaah cun mipi zong kha rak buai ti hlah u ti khi donghnak ah cah kan duhmi hna si. Kan kal tawk te kan kal lai i kan thazaang um tawk te kha dothlennak a dih hlan lo paoh hmunkhat te ah kal ṭi hna usih. Kan dihlak tein a dongh tiang kan kalṭi hna la tiah kan in sawm lengmang mi hna kha kalṭi hna usih. Sihmanhsehlaw nan sinah ka kal kho ve rumro lo. Nan nih cu nan i ningcang lo rumro ko ti i a hmu pengmi khat kha cu kan zul ve duh hlah u. Zeicah tiah khati khan cun ai zul kho ve fam lo cu teh. I mawhchiat tu i mawhchiat hlah usih. Nan nanmah le nan zumhmi te khan kal ve cio ko u. kanmah le kan zumhmi te khan ai ruangmi paoh tu hi kal ti ko hna usih ti khi atu hnu hmailei kan dothlennak ahcun khat ti phun kan kan kal khi a hau cangmi si. Cucaah cun atu zong ah ramchung zong khati khan an kal cuahmah, NUG zong nih matha an kalpi cuahmah, kan nih zong nih kan kalpi cuahmah ve ko lai. Cucu thil kal ning a si ko caah khan i fahsak ding a um lo ti kha rak theithiam cio hna usih law tuzan thazaang kan pemi nan dihlak te cungah kan i lawm. Chawva chuahmi nan dihlak te cung kan i lawm. Thazaang kan tong ṭhan hna lai. Hmunkhat te ah ral kan do ṭi zungzal ko hna lai. A donghnak kan tuah tawn bantukin kan kut kan thliar hna la le bye bye kan i tuah hna la le khan kan live kan thah hna lai mu.